Two. 1 2. Just 1 2. Yep. Alo la vale un sac. Amaru luatu aso tu vai maru puenga. No try na matata tu ko kalame le yasu. Ya jailo. Ole la tatu amata. Ai le tu atu le vando le sunga le tata yole. Ole anga sal pulenga wa statu sauninga. Il fa moi o te varauria lo pa yamro malu si tatu tutulai o le a tatu amata ele vi o le fu al saltonga o si o tatu atu no pele o Samoa malo fa lo lava Avela isso participatie via ile tua. Participatie yo au. Hallelujah, praise the Lord. Tatu alala mai la Alofa after.
Chat. Ya, elevangone afila ya tu fut bayar harus kumkang alwenga yang kulang afalup sila malam mo ua paenga lau leleire kai au maleso ngai fakumaki Papuang ia le sasanga e kofu ilinga le sa fainga ai mangu I foi mala usi lau fa longo si fai sa kala e lau kala fai wa kupu I kama au sa inga mangu e au sa inga mala ngau kukai muri fango sa vai ma anga a fa kuyu por ua kula laka I muliava o le anga e kai ma le anga e o pa ia nga malai kele kui mangu a se pa ia le fanga kele ala kaua kulou o ke reli malau pe o ke arusa ngole le aso kau ia so mako leo e whapea a fifio mai susu mai ba maliu mai o le aso fa mga kuinga ai le nganga Samoa kupulanga le lofa kungoa o nga Yesu amen Waisa pati Haleluya ya malo lawa ya nawa patuli matule au talovo nei ya manatule ya ole ala fatula vandon nei sunga fa ngainga ta yole ya sal pulenga la sunga Mikael ya wa fo ile ka tu sauninga nei asu ka tu fatansi ai fo ile nang so swani le tuol ta tu maftanga mo pokala para lava Leita au tai fa popo ia se si pati fa telele vi ingo le tua pati e vi ia le alofa maleanga le leio le tua le neita au le au tatou aulia mai le matango fio le lii le nei tae au sa fauau faupo a wale faa moe moe o le tatou pulenga o le faa manatuina o le ngangana Samoa i Aotearoa nei o le Vaiaso lo faa pena ona taupate e lanu mangangana ia ai mai se fo yo e kalesia o faa la potopotonga ai sili lava nei tunu o ni usila lo tatou au mawai le ta ua tele o ngangana Samoa talavou o le ngangana e tatou te maluai o le ngangana tatou te folau ai o le ngangana e loa ai oi o le ngangana e whapena ona e pale la ai so se mea e te tulai ai so se mea e te wala awina ai oi e loa le Samoa I lana ngangana faila o Samoa nei tai au e mele toi ave se si pati wal fa amna tuino le Vaiaso ngangana Samoa I Aotearoa nei ai tatou tele I tapo I atu I le atua nei tai au ia e mua lava ona whaftai le sunga le toeina ma le fatua whapea foi le komiti whafoi o le tatou pulenga I Aotearoa nei ona o se whaatou whala inga a wā foi le tapueina o soifua ma le o langa au auna e maise o le talavou o le tama ma le teini a wā le manai le o tatou I Galesia e maise ngā wenga le tua moata au ia o le tatou tapo I atu I le atua le tae au e ala I le vi inga o le atua tatou tutulai whaatasi le tae au saune avel tatou taulanga whaaftai le alii saune avel tatou whaamua ma le whaasangi le atua ia tatou te pati ailo na alofa malona anga le lei afio maia Yesu ina afio maia
se mai ai. Fio mai a o Yesu e yo mātou loto.
Mato mais o mato patupatia le tua ova venga. Mato mais o mato pese no lei. Wa leo wa e fa e manu le tua le fa mo mo ala fa nau. Sa mato tatalo le tua mata pena le nei fa mo mo. A wale ali ie se manuia o lau e kale sia mo ata au. Au mato loto ia le li ia vivi atu ia te oi. Ono lo le lei ma lo fa maoni. Fa ftai le yaso mata ngo fie we fo ina mo i mato. O mato lau lua sila fa i mau au na nei. Mai se pa io e kale sia e fia. Ai ale tua tupulanga lalo wa o lo ngā luenga i le lumanai. Mato fa ftai le li o lau fa malo longa ia te i mato. Wa e toi tai manuia mai ai le tua lau e kale sia. Mato wa aia le tua le maua lunga lo alofa tunoa auna. Awa sa lato tapuai, sa lato tatalu, sa lato tuina atu ia te oe le tua, le nei fa moe moe tama. Ai maise le li mato wa aia, sulo le tino le li na yo mato tamam tina matutua. Wa ia e ka le sia le li ia le nei taiau, o le mato ngana lea, mato fa peifo, fa afetai, fa afetai tele iau fa manuyanga. Ua mātou wa aia i le nei tai au. Mātou te tuina atu ia te oele tua le porokalame a lau whanau. Se ia o ilona whai uina. Ia vi ia lo suafa i mea umatama. Mātou te leo mai e whaatau vāle lii. Au mātou o mai le tua se i puti puti. Se i toi tapu e le tua. Ia le ao au ina o mātou whanau. A wāle ngā ngana Samoa e tā ua. La tau te pale la ei ai le lumanai. A wā lau fe au ma lau ngā luenga. Wha manuia le tue nisi o le. Mātou e ka le sia o anga i mai lungo le ala. Wha manuia il potonga nei. Mātou wha peifo. Tu mau atu ia te oe le whanetanga. La mātou wha fetai. La mātou aleluia ma le mātou osana. O le mātou pati pati ma le mātou amene. Ono Yesu wala tuai la mātou tatalo. Ala langa fatasi whanau ale tua. Amene, ma amene, ma amene. Lalo mai lalo whaftai. La tau umalawa lo i whafo ia sumai. O le e te lewa noa. Ngai mai. Ja. Ja. En lewe noa e. O le tuai le ngang whaftai. I lau sunga whengainga Mikaele. Tu sai fo i ma tatou sauninga i le nei aso. Nei tai au. Ia awale tatou pokalame ma wha moe moe. Ia nei ai. Ia ale talo ia tamusua pele i. Wha unga le atua. Ia warfia ngai ai. I ma le ngalwenga. Ia matautua ina o le atua malona malo. So au la isa pat se vi ele li. Ya fa mo mole lava si tama statu pesena a olo anga ya tufa na utua. Tapena mai ya awale. Wachanga mai langi le mama. Wai roe bani monimo. Naluenga mama na letu. Sililonga posa. Le pale ali o anangaloena. Silile matautia. E ala leo te siva siva ai o na luma.
sai ia te loa le ala tatu alo na ton ia te wala watu lau manga aga I mai loa Mai so patpatsi mo le tatu tau pou. Vaiaso. Ya. Pois mai. Aí sim. Sabe, percebeu? Está colocada. Tá vendo? Sumaima, afio maile. Papiama mambago da confurena uma. Eu curtia. Ya, ini besok. Ini bukan lo. Bukan. Saya mau pulang ke Ini mau. Saya lama berau. Masuk syarikut. Dia kau fi. Dia makanan yang mau bahasa jama. Wa kau foi wa orine. Mina nessa December ile Auckland ya sasa ile pengakai mengauka aku mengafal era umawani mama umalo lungwengo la folawe kukulaba awara so Sa leo Samoa. Kaya kayo na kung kapag ko at kalay nila pang malama. Buwa-buwa malo faktoy para ang kubang pero puya de malu marmabrea malapal pues. Wow, molungar kayo malaso klok. Dewa, paur papau, omo kiaya maria, Dewa kuliah leso. Dewa sumai lesungai papenenga kaulan, sungai painga ya kafungu, sumai lesungai papenenga ya peo. Oleh Vaiaso Pulega. Sumai le sungai papenenga ya kesia. Porque oroa. Sumai le sungai papenenga ya Mikaele. Oleh kaitapi ora umasa tulis. Ayah oleh wa pertua mari alfa lagu. Leo wa afyo mai makara mai au or pulenga yonga pulanga faluku o paia leo lo koyai aina mara kama aina ya ngai el papa ayo kupu aina kefatfa ala kai ko aina mfarkono kofina Eu sou uma mala com o wato, uma pule, e com a malakewa, a cai no balconti. Aí você tem ele fala a full, ou a sua vai funua, fora o plano, sabe salão boa, mas não saiu. A fiera na casa do patrão meu,
Mamãe tocou para o lado. Não, eu estava no aquele. Ou para ir a falsa na caia. Ou mamãe falsa silo ia Samoa. É uma mãe aquele. Se eu pai a filho por aqui. Ah, eu vou a mãe ali. Eu tive que colocar ele malai Pulega. Ka okola eu Samoa foi lá. Ole whawhikai le kua le whaipikia. Mafua i sea. Are o kau da mo whoronga le mila le sa sema i mo le kua. E o whamoe sa whawao whaupau. Leo tali mai le so. O whawao a malai le lana maunu. O ngona lo formate si le fofuanga. Tākou pakipakiana ia ma whaasapi runga o paparanga rei e sufi le rofo le kua sisiriase wa mafua ai le riaso. Konga le le kua runga vinga. Alofa wa le ai se aroso ka preso ma ka kou whihanga vaina. Ai sa ria se kaimi whaalalangu sualea lea. O ma ka pai puleo le somo ka ko sina paima. Ka ko sei pe ko la lava. O wale sunga paima. Wo fo pa penanga. O la fa na penga la vale. Ka ko sei pu wale ka pa anu aina. No ma fa se ava. O fa ko o pulela. A ku poia so lo fi. Samoa ya mana tua mai do apelia kuwa kura ko ke mana ko mo so ile ka ko mra mama awale ku no faia ka o ko kuraba o Samoa ora ku uma ko ole fale kurkurikao so'ong kayao. Ua ka oko paelango fo'i o kayao. Whaikau ria. Tala whaso piko, whakara kuku pari mawaki. Ele koe ola se leo kulbai ki. Kayao la kuku. O por kayao. Alo pere so. O le whamanga kuinga. O le Vaiaso o na nganga Samoa. Iau te rone. Leo leilo na upu. Parang mangulau ki. Ia mangulau sa. Folau na. O le ka ngaka marong ainga, o le ka ngaka marong whasingomanga. O me sina whe Samoa e ku whasogo. O le nanga a kore so mar whamoemoe. Ina ima whai ino whare a onga, maua se a onga onga, a o se ne songa ni lei, a whangau ka rupaoa, o tūrenga mi. Awa, e lene ai koloa. Ai ma au mai. A pera. Apa manis pamkalana. Ai orkaro. Anga le leile koe le so ma pamoi. Bawar sa fu manguia su ma koinga. Kainga no foi papenaina au foi na benare.
Ai ar ia o kare sile fa yonga kulanga falupe. Manuia au karavau ar Pulega. Mau manos. Perea e foaruia e anton. Mai. Alo au na no fole tua. Kan. Yo ke bangaku. Au ke wala ko skolo, yo misa. Ngaku leo e se fale mua. Se ka po e fosu mo ko inga mo, se mo fa fe ai mo problema. Se fo le kalama. O mangaku leo, ia au makangi mo. Ka inga mo, o wala inga. Sale bau mo mo fale a tua. Yo fale au. O que nga ya wala. Yo se ko fa. Ya. Ya. Yesa mo pe ka ya wala no pa un fa na. Yo ma ya mis. Ya la ka pa. Yang farol. Hay más, hay que pasar con dinero en el mundo, lo vi en el país, no vi a la más popular. Kai mapua. Ada ia semua kuli. Ya kaya. Kalau mau yang apa Pulega. Kai Manuia. Kai. Ngaku ka ke ko dia lau. Ngaku ai kai mo fa. Ngaku misa ia kai mo fa mo leo ai kai ko le bua. Seu foi para cá, foi mo fa le wa vai. A mai ka voi le. Mo pa ure ngi vai mar kai au ke mangaku. Ia se vai pomore va Samoa va filho Samoa e Samoa. E mai ai kai Samoa se pa ia vai o sa ia la ka o ka wino ai malo. O mangaku lea le se makora uma leo e Samoa. Pa ia ma. Ai la fomo fa pila vo le vingo le ko ia kele. Ke wala fai mai sungo ko inga male fai kua pa fengai mai Pulega mo la ko fai kua le lo Pulega yo pro falu oye inga mo pau le mo fai ko walo mo fanga le lo fo le kua ma fai le so wai ka mil ka ko ke au ye ya ngi Vaiaso fanga winga i Samoa mesu misia ngi bana langya ko tupo kasi se ka mo ka mangaku le o le vingo le fa kai mo le fa mo o ia le kua mangaku le ka ko walo le ko o mai vai so maria ava le no fo la le no mo ngai le so ka ya o kule le fa ko como o le o ma le fu mai le so le ko i kule no le fa ku o ma le fu mai le so le fa fe mo la ko fa ku a me se le apostolo ma no fa ku ma le mamalu ma pa io le Pulega io kula ko fa lu Alo como lo ma ko so vai ma
Nama vai na lupe marope ngā ule whasoso. Uos, ia whasoso. Akura se kauku. Kau kele pulau semua ini kau ingat Pulega ferek. Ya, oleh apa ni dia semua. Semua nak apa pakai baru ini lagi. Jadi banyak pakai dia lona bukan lona. Partai boleh menerima atau menerima nombor. Ya, parti soal apa mau melawan dalam posisi tak mungkin. Bahawa ini ada keuangan hukum dan ada keuangan hukum. Jadi awal ini ada keuangan pasti memang. Kalau kita tengok poin bayar nak yang beda orang. Orang ini ngapo yang orang lalu mendukung dan orang doa itu Samoa. Kami terlalu orang doa itu Samoa. Orang mana, orang itu, orang luar. Doa ini dengan umur lalu lalu Samoa. Orang Samoa. Orang ini ngapo yang mau lulus, jauh lupa, yang mau rumah yang jauh. Yang fasi memang menjadi anak menjadi bangkai untuk melakukan itu kita memang upaya faktor ini nak setiap boleh dapat apa yang kita perlukan untuk ya awak kita pandau kita panggulung pun kita coba ai kita tu kita boleh ambil mesin ambil besar kita tu dia ni kata ini mau pada orang yang atau usai buat ini jauh tengah mereka kata dia oleh amdana orang tu ya oino tak orang tu tulis dari yang selalu seliman oleh saya pernah dapat ya kemudian dia sudah kata sebagai support dia Sore ulo kau kelo ipulo suwe mapemeng apeo. Na agora olha pô, olha lá para isso mais foi muito bem. Hoje foi lá lá o moço por falar, eu sou falando mas foi me falando foi. Já, ele já sabia que fosse uma coisa que falando foi, não, o cara não aí tá com falando. Não olha o mundo. Olha lá o passado. Ele é uma casa com o jogo. Falei uma boa como o país. Daí eu fui lá, eu como foi a minha família, a uma boa mãe minha família no fim, aí foi o carro boa ali minha Samoa ia sobre ele falei a uma, olha para aí não me falou, me falei a uma possível, ia Manuia ia falar no Vaiaso, lá no missa, daí mas se foi o carro para boas por ele, daí mas se foi o carro por ele mas boa. Kau kelo ipulo semua papel mai. Ya, tahu. Dia banyak. Kalau ya, kalau kalau kaku punya, dia di apa yang boleh ya, kalau Tunoa, ya, dia kita boleh kalau final dengan kopi dan tua, dan nanti yang kalau kaku punya, kalau ada tua, dia. Kau kelo ipulo fiong apa kau bau?
kau apa mengulia ya dia dari ya dia faina ya waktu dengan kamu dia tahu tuan karena kita tu juga tu dono kita kali dia wali menaik untuk baik tu kita berena ya Manuia tu masih komite de kali dia kilo kita berena baru leva tua yo no pulava para o peixe eu Manuia para o outro sai kau kero ipu ilo sunga la bos kolomisa. Agora eu estou, como aqui a primeira coisa que está aqui, a Vaiaso, e a primeira coisa que está aqui, o Gagana, e ele que foi o Telebom, Ruwa lo sunga awala. Kere ipu ilo o fioma kia kau. Ruwa wale ne lua kua. Kai faso, kai pule. Ya, le tua le apa dia? Não ngari faso kai kai ya. Ora ko skolo mai, ko bol pule. Anga ko da mana. Ke ko
whila mai te aru ia e roa lava lo mai. E ta tau o na tato no tato mai. E a mata mai e tato o nanga i tonu o tato mai. O whakai ka o tumaruta. O karame mata o fie. Tai fo i kusuna o ina. Maina o karame a wā tato o karame Samoa. Ia o ni ngalo au talou pa malo. Pa malo e i whai. Ale no mundo mau de aso olha a matana no obriga por isso que o siri mata o fie amém eu faço ver esse o país o tato para faz é louco que tira dessa sua Ia, malo lava whaaftai leon sai. Ia o lea wa mai atu le vaenga, ta tuntonu. Ia rau whaapea lea. Whaatanga mai asina lima lava minute, ta mesta jo pese. Ia ai se rap atu tatou no foa. Ia ina ia leile tau sila i por kalami al whanau. Mar whaalo lava. Malo leon sai. Ta mesta jo pese. Maaftak. Ia, se tā mai ale pese. Se sival tau pou. Sival tau pou ia na sira pele tutun fore te le time. Lima. Alo yo faiva. Mai sau pati. Lima vailo lima talana, tupena oi. Ia, tātou tala vau whamul mole o mai e whatulanga tatun fo. Leo mai
Ia, whaamone lava tātou mātua. Se I pe mawhai anu tātou se e mai I le tūlea. Ia ai, le la whaavanoa le tūlea mo talavou. Whengo whiena ngok sa o au mai I. Mare whaaloa lava. Whaamone lava po whele I le skako microphone. Le la amata tātou po kalami. Mana o mia le tātou mic whaamone. Tātou talavou. Whaamone la talavou le la I le tūlea. Ia o tātou mātua whaamone si tātou mai. Ai mai uma talavou no foi lalo. Awangi e isi se adu fafo. Mo le tūlea whaftai mātua. Ma lo lava rong sa. A lo whatotoa. Ia. O le whapea whaingo tātou po kalami. O le po kalami ale na watu I kalesi. O le po kalami lava na tātou te anga iai. E mua lava le whatu lima. Langa e te lea watu lo e la unga. E le mawhainga e la unga I te lo whatu lima. E tā ua le whatu lima. Tā ua le whatu lima. O le melea, o le ua mua I le tātou po kalami. Le whatu lima. Ia, o ai la vaenga ni le whatu lima. Anga I mai luma whamole. Anga I mai la tau le la vea le vaenga mua le whatu lima. Ia mai so pati. Pati. A mai al whatu lima. So o mai ai lea o le folfolanga o whaalolonga. Mai a whatu lima so mai le folfolanga o whaalolonga o tau la i vaenga no lua. Tā pena mai umalo lea anga mai o tau. Maua lewa noe watu I mātua wa whautuanga pia uma I a vaenga taitasi. Maua lewa noa whautua I foi a oswhasoa. Ia pena ona o inai whanau. Ia tātou tamaiti. A ia ngai mai I whai lolo ingoa. Ma le e ka le siet sa wai. Ia ma le vaenga nei. Ai mai siat vaenga le whaia folfola whalolonga. Langor sua o le nai. Ese vaenga. Ai le lei alo wa ngai mai. Whai loa. Ia nefia. Neitai au. Neuli. Pati mai. Pati mai mo la tali. My name is Nino. This is currently my first time speaking actual Samoan. I'm kind of plastic, so please don't be mean to me. But whaka alofa aku, malia anga, wha aloa, ele paia. E ole afia leonga avista whaka alofa aku malia anga wha aloa ele paia ele afia le ngai kaiao a fio mai, makala mai a au. That's it. Thank you. Mai sa pati. Alo waftai Nino. Ya. Pati mai, tatou suita walu lua. Manatua, whai loa lo ingoa. Ia manmitsa wai na ia malama ia tatou Pulega. I'm Andy. I'm the same as Nino. Whakalofa aku I le suafa Yesu. Malole folau, malole sopo.
whawhekai le kala mai o a au ua maulunga ailengi asu. Mai sa patpati. Hallelujah. Boys, o mai tu mai lumanei. Te patpati mai mo suia. Ya, ai ri ot fa na lalo. Mo wala no pe se si o tatu matua. Ni fesitala, to swani. Kasi. Ya, bola. Samoa, o vai fai kau kusima. Nga so na Samoa sini o kau. Ia so. Ya. So mai sa patpati mo tatu sui. Thank you boys. Ya. La faila tala anga I mai loa ia tatu le vai ngon lua o le folafolanga o faalo alo. Folafolanga o faalo alo. Faailoa lo ingoa ma faailoa po le are faaloalo nga la e sau ni e folafola a fa pe tona maninoa I tauna no foi lalo a fa pe tona Pero la singa no foi lalo, pero sua. Ya. Tulai sabat. Ya masuk patpati. Yeah, my name is Fred. Kinganui de Alofa Tunoa Auckland. Yeah, e lau fai lau fola sua. O ku ngai si ui mau sau ni moanga whikalainga a veno wa a ai ole au kaukala keu whakupu mar keu whakamali o whaliu ma whawhao ai au sunga whawhengai ngai a peo o lea au whalafola inga aku o iai lau suakai o iai le suinga, o iai le vai vela, o iai le kāpai pai, o whika I le ia palangi. Whaalua lau leo, o iai lau sua karisua, o iai le pusa pi supo, o pusa apa I luas furu, a u whika I le ia le maa lo, ma lau pāsese e kasi le Afrika ala, whawhikai keu, whawhikai whaloalo. What's mai tātou? Alofa Tunoa, Fred, te whau. O te tū malo wawa, malo whālo alo te re lava, e whailoa tu aila o ingoa, o au Sharon ta seo o sana, o te I le lotua pasta peo, I o neanga, o lo sao I le pokarame nei, o le awhaela o fula sua. O maka e fia ki kilo I au whālo alonga wha Samoa. Wa e seo le makila, wa e seo foi le o wheloa. E pei o le kaukai o le ngamo ua ia koko I ai isa anga I le vasa loa. Ai whanga fua ia so kulanga ai maa ngalo se leo. Whaliu ia le sila whanga mo lunga I lau sunga le whawhengainga ma le wharekua. O ki kaukala I le keu whakupu ma le keu whakamali. O whaliu mo whawhao I ei a ao le pa ia le kalesia. Leo le a o kam whai whaaleo I ngaku. O ei lau whakamali. O ei lau vai lolo wa ele ka ise ma le ka ele pai pai ai la e le vala liunga lua lo leo wa ele sua kalisua wa ele pusa pi supo mori ka ele mangiki o kamali wa ele malua fa oso
Si fulu pusa apa, malua pa se afekala, fa fekaile keu, fa fekaile fa alo. Pati mai tātou. Whawhitai lawa Sharon, mātango fie. Alo. Pati mai mo tātou sinon tolu. I le awa ma le whaaloalo tula i le tae au i o au o Elisabeta. Mose, o lo unga lua nei i le Alofa Tunoa Manuia i lalo le tita inga pasta mai i o le a whailau polo sua nei tae au. E le paia i le foe e mapu i le ko'o. E pei o le fale ngai a moa e lau i ula, a e pau i koa. E whangafua ia le kulanga e maangalo sa kaukalanga. A e whali uia sila whanga mawalunga e lau sunga le whaife au ko e inga, whaapea le mamalu o le pūlenga a le Alofa Tunoa au kilangi. O ke kaukala i le keu whaakupu ma le keu whaakamali'i. O fua malo ma fua o whaaloalo. Le maa au ma le milo sia ua o pēa i luma maoka ngei. Ngā whaliu ma whaafao ia i au o le sunga le whawhengainga i a Mikaele ma le ainga. Awa pa ia lava le awale a fio whaolo koi ma lala malae. A lala ka i la ua ka mapungefu whaki alofa ma awelua ma liele ngā o i ma upu yasa le whao. O lea lau kam whaia wholofola i ngā aku. Wa iei lau whakamali. Wa iei le vai lolo. Wa iei ma le whaavevela ma longa sui inga e lua sfukala ai la e le vala. Lua wha ongo valu se fulu lau leo. Wa iei ma lau sua kalisua. Wa iei ma le mangu pālangi. Ma lau kou wha o se lima se lau pusa apa. Lima se lau pusa pisupo. Wala o kou pāse se kasi le awhi ka la. Maliko ai. Kuya angai. Ngako ai kele. Whafkaile ke ua malia le whaalalo. Tchau! Pati mai tātou mo Elisabeta. Malo, lo lava. Pati mai mo lesi tātou sui le wa ngai mai. Ai, ia o lo ingoa yese, te sau mai le whale le ko inga e whiriki ma le whakua. Loko e Alofa Tunoa. Ia o la uforforsua, o kuma whai e forfola ingak. Ai, uke le ialanga inga lupe o le fui ngā le kua sivi ua mai alae le uso vau. Uke le asa inga whai pupu e au maa ua whaku kala i fisanga. Ua se li lia o le alofa i urunga alo whaaloalonga. O ke moai kui si upapa e whakau maka i muri au malanga o lele ua whaaloalo ka kawhare kai o laulapa. Ai ua langa leleo se whailo re ke whakupu ma le whaaloalo ka ukupu leo o pei maok. Ai whangafua ia sa kulanga e mangalo sa uleo. Wali uia si whakamoulunga i le pa ia o lau sungar kamako inga ma le wharekua. O kau kala re ke whakupu ma le ke whakamali ua whaliu ma whawha ai pa ia a inga. Lera kam foi por fola igak. Ngau mo aku loko fa solo lo mon moli aku re kausala. Wo ye loko fa kamali iyo nga kulanga masang. Wo ye swinga, wo ye le vailolo. Wo ye la mo sa fila lau le vala. O le sua ka le sua nga wo ye le mangfak. Po le mang papalangi. Au fika ile mangi kier kamali. O le ko fa oso le wo kele manga ngoi. O fa ma solo ile pusa pisupo. O pusa tuna. O iei foi loko ke o kusi, wa iei le awhi ka la. Ua ka la foi ie au ngafa, po re konga le maria koa, e ko wha aile pa ia o kako makanga luenga. Whafkai kele le keu, whafkai kele le whalo alo, whafkai le sisile le kua mo longa whingalo, onga Yesu. Amen. Pati mai tātou mo Yese. Alo Yese. Patele so pati mo lista suta wale wa ngai mai. My name is Ioane. I'm doing the same thing. I'm follow sua. O le a ka whai maa pēa ia le ka māloa ngā liu whaku le a la kaua. A wai whainga ka o lewa ka langa i uku kumai o le wāloa. Ai whanga fualo ngofuanga.
ai mangalo se leo. Ai sila whanga maulunga mai alo sunga le whawhengenga. O ke kaukaula I fua o malo ma fua o whaluwalu. Ua whaliu ma au iai le whekelanga ia lofi pō ma le pa ia I le a inga ali. Le a au kaukala iai. O iai le whakamali I. O iai le vailolo. O iai le kaa I le pai. O lo usua kauke. O iai lo pusapi supo. O kai I le mangiki o kamali I. O lo sua kalisua. O iai mangu papalangi. O kai le I o le malo. O iai malo keu kuse ia whekala. Whawhekai le keu, whawhekai le whaalualu. Pati mai tātou mo Ioane. Pati mai. Alo Ioane. Atele so pati. Ole. Wai tai nei lo wa ngai mai. Ai lo ingo. Ia o lo ingo fitsia malanga aia. Ma lo au ona I le ngaluenga le sunga le taitai a wheritinga su. Mai au le au tam whai lo furfurtona. O le aso ngenga whai o wakako ki oli mo whiwhia iai. Kongi pākau le awele vinga wa umunga sikia. A uparkus. O le whamoe moe ukaungu. O le la au le soifua lea. O mauku whai ai o loko whingale u furfola. A wao lele wai whai kua civil whaivranga ngo singa sa sami loko. Maukua le singo whanga. Kafe maangalo le abanga I samuni anga. Mangaku. E maangalo ai se leo le au aunga pia se. Ai sila whanga moolunga maia. Le suai lau sunga le whawhiangai ngā mali wharikua. Sila mai mole mamalo le kako e kale seo ngā kulanga whalupe. O ke kau kala se whaelo le whalo le moolunga lea o pei mauka. Ange ngai aso mali whamoe moe ala le kako kua ngai. O lea la lau kam whai whawhuringa aku. O lea wai kua ngai mang mai lafu. O iai ma le afi whapulau. O iai ma moe pirima. O iai ma papapalangi. O iai ma fua unim barsan. Nua. Liunga lua le whamakalang. O iai ma la o kou vai ma lua. O al whale inga o kou ka mawhukanga. Whawhukai ke. Whawhukai whale alo. Pati mai tātou mo sia. Alo sia. Ia, pati mai mo le. Kamara usap. Hi guys. My name is Jeremiah Nasu. Against Alofa Tunoa Mangri and the Furitin Nasu. And I will do the Whaliu ia si the whanga maulunga I lau sunga whawhiangai ma whalitua. Whapele pa ia maulunga I le kālesia. Ai o te tautala I whai ko ngai o whaliu ma mama au he kālesia. Lea o lea o wholo I nā atu. O ia e Fua uli. O ia e palusami. O ia e makuka SS I ona te uinga o mati ngofie. O ia e mali mangu o le lafu tai teo tai whaalo. Pati mai tātou mo Jeremiah. Malo Jeremiah. All done. All done. Ia, o le tātou sui tau amun bulin nei. Pati mai mo tau sala. I le swafa man malo Yesu Kiriso, whawhiroa e tuai leo tō pa ia, malo tō mamalu, I le nei tai au whiwhia, tai au Manuia, ia whaktai le li ilona alofa malonga lei, ia ai o lau whalwhala awale la tamwhai atuai, ia ai usi lau mai moa malo sisila. O ke mangako le au le koe a fuasi si pe o ke koe au ngangalu I ka lilo ngalu. Awa o lea wa sama I kula langi le fuku au. Awa o lea wa kau mai le waanga kiu. Kau mai foi le waanga kau. Au lea lava o la mamau lango le waanga faoa folau. Awa o lea o la mamau lango le waanga faoa folau. Awa o lea wa kau maleleile ngoa ipo kau ili ili. Ua mangu foi fai fo mai langi le ngoa ipo sa le valas. Ua wheroa I foi mai ipo le ngoa ipo sa kupua. Awa o lea wa manu maungu fonga ki au alu pepe foi le kau mangula. Awa o lea wa ngofoi au alola le ngai kua le malu. Ele su mai ai o lau sunga le whawhengainga ma le whale kua. O pa ia mo lunga lava lea au ala fia mai o le ngafa. Su mai a inga
Ala la faile ngofo af, ala la faile su mai o le fuafu yala ya sa kapu. Male aki maukai, male mamalu ya sa fungi. Ai wa fa pe foile ngai ku o le malu a wala fio mai o ainga. A fio au wa o le kupu fa ngofo. A fio le makua male maopu. Susu ami kua ngai ma se maukafa. Ala la kailo o kou kafa, malau whikalainga ya sila lei. Ia, opa ia o leo maru ka we ele ngai kai o kokoa male mangingo. Ai o ke mangaku, e se kaimi, o ngaku kau leo sa ngoanga me whikalainga o le fisile whainga. Ai se o lili wanga ke whia kau kala ilu maawasi i leo o pel maoka. A wale usu whaalo alo lea ngā whio mai ai le ngafa, susu mai ai a inga. Ai ale mamalu le ngofu afu i ala ya safungi. O ava safanga ngā sua au a pole makumua. Ai o lau keu malau wha polpolo i le ngaluenga le kua. Ava safa ko whala i au ama lo whenga soloai. Au a kama malako a inga foi malako kama. A lea wakaka mea singa o ngolo o kou mga kumai. I le awhio mai o a inga. A fio a mai au waa le mamali lo la kou koafa. Malau whikalainga ya sila lei. Ia sila malo mai ale mamalu le malanga. Se iau kaukala o ngau fuo malo mafuo o whaalu alu. O lea wai ai le lakas. Lua lu pesinga. Kolu awa kungase. A au le fala. Ua le mawhai kauinga. O lea le a wha au au lau wha soa au au lava makukoe. O le a ke ala kasi lea au ale ipui a inga. O kungase lo kukoe. O le amaonga i ngei e lango ai lo kako aso. Ia ma lo le whako whala i awa. Ma lo foi le whanga ngā sua ma ia soifua. Pati mai tātou mo mele. Pati mai. Anai mai tātou, tūnu mai, lainga mai lunga i. Ia toi whama mawhala i o sau pati mo whanau. Alo lava, alo tāpena, alo lava. Ia, awale manoa, pia iesi sefia. Ia. Manoa le sunga te whenengu nei. Ala so ma nga ya o muri o so aya o mo fa kula nga ma nga ya yo simple me den fa ye e kama ye ko do ma yong ai ele le anga la ko pina nga la nga le umma ala wa so soangi ia fa o mo me fa ngofi ia apa ilo le le fa ka ko skai me fai ko solo to o mi so ai va ko mo se fa solo mo suo se me mo se me no malu ai ala ka ia whanongolongo ngai aso makua mangai ia whamuia kelele kua ia o kou whangau e anga leo le ali. Alo maftai la suna ka whengainga tuang tala pena wanoa ia maftalenga lua tua. Mo ia. Ele for va pe mai o le vala sa o fi me ia sola. E nga fo mo ka ko uma o ke mi ngai. O fa longo fa pe. E o fia ku le konga ne. Po le fa ma o ngar kala. Ele o fi ka mo fi konga. O le konga e moli ia. O le vala sa fa mai aso e o fia. Na fa mai o fia ku le vala. Alo ke mi ni o ke re fa ga mai. E o fia ku le konga le masisi.
Ole bongi ai, ole koe e mo mori ai le ofia. O ale, lunga. Ko sa o so ya. A vai so la si. So fa ko. O ko foi. Para que me que foi ko, e ma lili no. O ma lili nga ke ro para me foi. Asi anu. O ko ya mo yo ko fa ha. O ya. Watua, Otuanga, ia isesi, kasi lua, Toi pati mai tātou mo whanau, malo la wapaptai, malo tāpena, tamia fautuanga leo awatu. Ia, ole bala awino o tau mawhtanga, o mai lo tātou ia ni matonu, kongo mai tātou roi lo tu kalamu. Mai loa. A uma de vaenga lea. O de vaenga lo na wha. O le sulatonga. Isa oa. Sulatonga. Sa uni mai la iau tau sulatonga. Ia ai. O de vaenga lea. O le valawina o le. E angai mai tau mawhtanga. Pois. Ya, pati mai loa, mo le tatou sumua. Angai mai loa. Fai loa lo ingoa, ia i forere i lalo. Ma whaatino lau. My name is John, and I go to Alofa Tunoa Auckland, and yeah. O te wala atu lepa ia maolunga o si o tātua inga, si su mai, tala mai a au. Leo o uma o na tapena ina le taumafutanga, a wā lo fufonga taumafa, ma le wha alo te lava whawhitai. Yes, pati mai tātou mo Jaira. Well done, Jaira. Hello. Hello, lava Jaira. Ia, tai whaua mai lo pati. Lea wā ngai mai le si tātou sui. Hi everybody, my name is Elia. I'm from Alofa Tunoa Auckland, and I'm under Pastor Felix. I le awa ma le wha alo o te wala atua le pe ea mawalunga i le ekale sea sunga whawhiao sunga wao a whionga tia kongo te su mai tani mai le sua ua omo o na tapena ina ma le wha alo wha awhitai lava. Pati mai tātou mo Elia. Well done, Elia. Hello, lava. Tai whaua lo pati, mo le si tātou sui lea. Hi everyone, my name is Samoan Independence, and I go to Alofa Tunoa Manuia. Mangalo ia lo na foanga. O la nga se leo le au tau tua. A wale mamalu o le tātou ainga. Ua una oma, ua una ona, ua uma ona tā pena le lau mo le tau mawhatanga. A whiwhio mai ma tala mai a au. E tali le sua, whawhitai. Pati mai tātou mo Solomona. Well done, Monty. Whaula i olo pati mo tamarea. Hi everyone, my name is Caleb. I go to Alofa Tunoa Mangri, and yeah. Mai mafia mai, Italia sua, ma le whaaloala, whawhitai. Pati mai tātou. Pati, mo le tātou sui le wanga i mai. Pati mai tātou. Hello boys. Lo ingo pesa vau. Lo Galesia isa mai ai o Lucky. Whawhitai. Ai wala wak mai whaaloala, sunga I le tai haina wala whatua, wa pia sunga whawhengainga, sunga mai o tani mai
wau mai lo patpati ma sui muli. Tested. Hi guys, my name is Ginny Masu. Go to Alofa Tunoa Auckland under the guidance of Elder Pastor Fred Nasu. And today I'll be doing the Valau. E mau kua lo ngofang, ai o langa se leo le kli. O ke vala ak lo sunga fafangenga me kua. Sunga ya o mau sunga ya o mau ko kua. A fion ki a kong mau ko kua fa pede lo lo le kasia. Su mai ma fio mai e kali le so o mo na kapena. Al fa lava kai. Pati mai tatou. Hold on boys. Astou sila mai lau poisa. Pati mai mo whanau. Ele aluloa le wanoa, e eisa matua e fia. Se me fautuai, fasuai mo le wanoa. Kasi lua. Toe pati mai mo whanau. Well done boys, malo lava. Sula tonga a ngai mai. E maua le wanoa, o ai lava sesi na olo tapena mai. E maua lo wanoa. Te a uma ia le au tana bou. Ka mole lava. Uma lo le siva le au tana bou. Ka tala lo le wanoa I whanau po ai lava sesi tapena mai. Ai le whai al tatu te walunga. Mat whalo lava. Okay? Seki. Alo. Sula tonga. Ta awal su tonga. Ya. Uma tuatu le wanoa e. Pasoi fo ia auto I tau wal vaenga lea. Pati mai mo tau sala nei wa ngai mat. Pati mai no tau si mo mua. My name is Fo. I go to Alofa Tunoa Auckland. Olo pale wo pale, olo titi wo titi, olo ula wo ula. Sao fala lele. Chihu! Pati mai tatou mo fou. Malo lava fou. Malo lava. Whahauau mai lau pati mo lesi tatou sui la. Hi, my name is Rana Avau. I go to Alofa Tunoa Auckland and I'm gonna do my sulakong. O malie malo, le kiwa lang ile aso, le anga wo iki me ngo falongo yai, I me wo va yai. E le lau kamu kafea, le konga le ainga sama le ko lele wa kakala ile aso, sao fala le. Pati mai tatou mo sarona. Malo rona, malo tapena. Whahauau mai malo pati tatou silo tolu. Hi everyone, my name is Anna Breda. I'm from Viwa. I'm from Alofa Tunoa Viwa. I'm going to be doing a sulakonga. Se wale tasi awa tulasi. Loa a maa fola ma loa Alofa Tulai. Leo wa whangai. Leo wa malia ai le whangai lawa. Mea wa ngao whatumu le atua. Sao falele. Pati mai tatou mo ana. Pati mai malo lava ana tapena. Toe pati mai tatou sui leo ana mai. Hi, my name is Eki. I serve under the leadership of Mike, Alofa Tunoa Manuia, and I will be doing a sulakonga. E lo paolo ea, ua tau le nu sina, ai le o le fusinga. Le vafe alo lai, ua tala ai mea sina. Le aso ua le fatitoto, a ua fatisisina. Ua o pale, ua o titi, ua o ula I au vi inga. Tulo lava ua se ia se fuafutanga.
se wha no nofo po se wha tolo tonga tama, ua tala ai au ngawha. Ua e si le whale o Samoa, ua maulunga ai Samoana. Sao, whala le. Bati mai mo eki. Malo eki. Sorry, bati mai tātou. Bati mai mo sia. Bati mai. Ia, le la whai lo so ko. O ko si la fia o malo suafa. Ste ua mua le so e perfect kalainga ia ko almoso. Ua malo a fua, malo ua mawolo kako kaya poko. A ua lele ua ka fesila fai makalaka mesinga. E fai lo ailo ka o si ainga. Sao fala lele. E si lava o i penginga. Ele lau fala ma le lau ia ua faeva. Ua sila mio ai le mau fai vaungongo singa. A ua lele ua ka sangai makalaka mesinga. Ola upu ya oi, ola walofa ele whangalo inga. Sao fala lelei. Ua malia le whakolo ngā kamangai le papa. Ua malia papa i ngala. Ua malia whangai laua. Ai aku o ai le whangai foa. A wao lele o au keunga. Ai sila mi o ai ofo Samoa. Sao fala lelei. Ua malia fo i malo. Tihu! Bati mai tātou. Bati mai. E se le kele o sura tonga le leo ai le tinoa. Paisia. Pa wau mai lo pati. Mo le sita tau sui le wanga i mai. Hey everyone, my name is Matia Ngasu. I go to Alofa Tunoa Auckland and I'll be doing my sula konga. Wamalie malo, le kio walangi le leile aso. Le anga wa iki mea wa whalongo ai, I mea wa ova ai. E Sao Paulo e kui luma, o te malu ai. E mua I luma, e mua I kua, lau pule lea mai lea tua. Sao, whala lelei. Bati mai tātou mo Matia. Alo Matia. Sorry, bati mai mo le tātou sui mui. Hi guys, God is good. And all the time. I'm nervous. My name is Claire. I go to Alofa Tunoa Ministry here in Manuia. I'm going to do a sula kongo. E kolu o sula kongo nena. Yeah, fight. E pupu. Beauty mana. O au lava. O au sina I whananu. Na o walu o te utu vai. O te le lilo, o te le lanu. Sao whala lei. Amu I ai upu le whangongo. Whai mai le teini o tuli whauna soo. A lale le tai o malolo. Ai oti tingi lau I siona loto. Sao whala lei. E wa malie mata e vai. Wa malie talinga le whalongo. Lau teo whatupu ma lau teo whatamali. Lau whai me le lei o teo whatumu la utu. Sao whala lei. Tiahi! Bati mai tātou mo Claire. Tasi le tangata le tele tsutonga. Angai mai tātou. Angai mai tunu nei. So pati mai mo tau sala nei. Malo lava. Ia tala lava noa. E te tau ko iau na malama tamatiti. Ko le ale me o tsutonga. Le alo na taua. Ia watu lava noa ia tatu matua. Moses pati mo nai whanau, maloa le saili malolo msa. Ia, ele ai lava se meo whaale tonu. Lei umale, awa le, ia ole pronouncing o upu. Ia ole pronounce le leia le ia upu. Ina ia ilole mea lai mina na ia le upu. Ia ina ia whaimawhia fo ina malama tātou. Ole sosani lai titi lava mo tātou sula tonga. Ia leo mai tauina fo ilea le tele o tātou alfa nao atama mai sura tonga. Ia o tau malama fo il taimi whai ai. Ia o tau malama taimi whai ai. O le
winga o whamtalanga le ta uatu. Afa pea o le sunga ia peo. Leo le awhai maila ma wha alo ia tia. Whai lava tātou pulenga wha taitainga. E le mawhai o e ton o na toe sula ina. E seisi o le kalesia peo. Ia tonga le whatamali ila mai ia tia. O lono winga. O seisi o lau e kalesia. Alo whanau o le alofa tunoa mangeli. O seisi o tau e sauni e sula tonga. O le wha alo mawalunga sunga ia peo. Ia o tau malmalama ilanga e yeiri teimi tau te whesasia iai. E toi tū lava a whapea o au le whai atua le whaaloalo ia peo. E toi o i fofoita maiti o lau e kalesia. Toi sula tonga. A o le iai i halo ma whanau o le kalesia peo. Mo se tau malmalama fo i lea i le whaanga solonga le tau ngā luenga whaasula tona. E le whapea o le a halua i mea oma. Ai vava ai fa pena e tai pe ia mo fa mali e le mo fainga o ka penga inga se fa mali e ave sunga ia tai ai ko alu akula o kali i ko fola ka mali i ko fola le sua le ai e kaula va o ngai se si o le ka fa nga o tai e nga ke fa le o inga le fa mali ma le fa alo ma walunga le wa e le ia la songa e se senga mal sula tonga afa pea o au le fa ia fa alo sunga ia peo o seisi o alo ma whangau le sunga ia peo e saungi e sula konga. Malmalama mai o tau, malmalama le winga le mele whai atu. E o ngāfo i lea tau te whale a ongai, o na lewa i eiri tātou pūlenga. Ia o lewa a mata fo inga whakingo mea ngā whape ngai tono tātou pūlenga. Lewa i eiri ta i ngā sua ma mea lewa wawa aianga iai. A ia le leile whaatulanga ina, ia o na taluai e nei whanau ia, e mawhau ale fo i lea i le whaaloalo maualunga. Ia ai leo i se fetu una inga fo i lea pe tatau na whai e ia pe le ai. A o se so swane atu nā mo tau whanau i o tau malmalama fo i. A whaaloalo sunga ia peo ia au se si o tato e kalesia sa au nge sula tonga. A whaaloalo ia au sunga ia peo se si o whanau sunga peo sa au ni e whailo le whata mali ma sula tonga. Ia peo singa so sang le kiki a kun ngai vaenga le mangulo kako iai. Ia maleanganga whaaloalo whaftai. Alofa tai lau sunga taina, fotuanga, tala lewa noa. Tala lewa noa. O ke lo sura konga lewe ku le ia le nga yoi. A ko wale sura konga i Samoa. E ke siva. E fai au kanga. O Samoa sura konga e sasa solo lo ngiu ma. Kasi le me maka inga langa uma fa velave. E kari konga sura konga. Ngo inga e ke le ngalu e fu. Le la ngor ka ko pulenga pe sa ngor ko inga. O le wola pulenga. Kau whaila i a o sura konga, ma whao ngā. Ai le whepenga le aungei, o nka akia le. Ai aku kai mura rua pe aku i one hanga. Nga ko ngofo la ia le. O le ka ua ngā le so. Ao, a kau whai weke kuku mai peke ngofo i laro. Ai whai sau kanga e ke siva. O le maanga ia ngā sura konga. O lau siva lau ngā ioi. O sulanga ngā le konga. E wha vivi e le konga. Ia, mongia le aso. Alofa tai, alofa tai, latua. Manuia foi ia fotuanga. Tala tupele vano. Ia de ko fasilia se leo ni yaso. O le nganga ia moli le nganga fafkai. Ke o ko fa nga o ngor kapinga ingo sulakonga. E pei fa kalang fayak wili fa ingo fier ka wa o ingo ka ko upu Samoa. E fa malor fi ngau malor ka mo fai. Ele fa pe a me o fa ya ko se. Ai, de se me o se. Au le nganga mawalunga ia mako ia ngorkelo kai mi olai fai ka ko live ia res foi meu mai kau mai kangaka ai le sia me ole ia le fika ia le suo ele sula ai le fika ia le suo se vangal ko fa ia mai ia foi ki le ia ngai sula o me le sa ngoi pola sa o le pola a sula ko ngai ko ngol fali e ke ngofo ilalo masula se vangau sula ko ngai fafo ia fako a fai lola i o mea la sa ngoi pola ai ai le se mea o fale kong
o le mangaia mea uma whaafukai kele ka ko whangau, le masangi ngā sulaka ko ngā whaafukai lo ko whaeaea, au wara ngaka ko whingau I mele lei, whamunguia le koe au ko whangau, o ngor soafo Yesu, ia mene ma mene. Malo whakatai, malo lawa whakatai mo whautuanga, Manuia whautuanga mo tātou whanau, ia pe isa si e whia whaise manatu mo se ngalo. Pati mai mo tātou whanau nei, malo lawa, malo, well done girls. O le awa noa lale nei, o le awa noa o tātou launga. Launga. Ewa lamalong whai ulewa ia le kalamea le atalabou. A umaloa la ia launga o le asol nei, tau talanga, solo launga. Na mea umai la lolo meanga, o na abatu lola I o le awa noa. I whanau ia la tutapenanga. Ele fia ai ia tangata matua. Sau si taimi mawala vano o matua. Umaloa la launga le aso nei. Batula vanoa lea I whanau. Ia. Ai bukta tu matua whamubole. Angai mai loa launga. Maa e whapalangia. O lea la mua ia launga foina le. Ele o launga I au tū male ana wataua o le Vaiaso nei. O lea la mua tangata e sena au tū le launga. O na whai ulola ia I launga. O le au tū po le manu lauti o le Vaiaso nei. Ia malu lau sa o lau langa. Ia. Pati mai tātou. Pati mai tātou. Ai o kele iso poia le pā ngai fualanga, mo o ka pui le kapu o kupo. E mua ngā o whalofa mwhaakalofa aku I lau sunga al whaiwhiau koe inga, ma lau wharekua. Sunga ingo whaafeanga inga ma lau kou wharekua. Sunga le apaskolo ma lau wharekua. Whaapea le malo le ekalesia, o mawhai o ngā moli mauinga le ngei aso le whaamanga kuinga o le Vaiaso ngana Samoa. Ai o le a filitonu loa le malama, ma filitonu le ifi o maaina, e ala I le autu e whaapea. O mea sina a Samoa e tuu whaasolu. O mea sina a Samoa e tuu whaasolu. O whaalupenga o mea sina pizza I tā ua a Samoa. O Samoa o le atunu o tamali. O le ala lea, e te le ai o lātou whaalupenga. Ma ua vea ai o mea sina pizza I tā ua I soifua o tamali. O whaalupenga o pa ia mamamalu o tamali. Ma o lātou mea tōtino, po mea sina e peo suafa matai, ingoa ipu, maota, malae, sa o tamaitai, au manga, tonga masiapo, lau ele. O le au ngā o whaalupenga e vii, masula ai mamalu o le atunuu, ai mai se lava pe a whaafesanga I a inga, paolo mangafa I mea whai a le anganuu matali ngā malo. E whemi tai tele tamali I pe a whaalangi mai o lātou whaalupenga, whaataita inga. O satuala le a inga na mua I malai, o le a inga na mawai ina I le tupu, o le a inga e whaalangi. E susu wai le tau fia o sa ai ono. Afi fia wai sa le au pepe. Susu wai sua. A fia wai tole a foa ma le tau uso. O nei whalupenga ua na o ni mea tausi o a inga ma whale upolu o le nu o fasto o uta. E whapea foi o na whai nu ma vai uma o Samoa. A wai le aise nu po se itu malo. E le aini o lato wali ita. E ola mai lava le tamai titi Samoa. Ua iai ona tofi te tonu le a inga malinu. Ua uma foi ona tofi ma whaavasenga a inga manu. I tūlanga maota ma laua whaatatau I whaalupenga.
Na muli ona whaapine tua oi maona tūla whono. E tau si ai le wāwhia loa i a tangata, ma tā awhi ai le sopo tua oi. E mamaia le tawae i ona fulu. E whaapea fo'i ona whaamemelo sa moa i lana nganu. O le whawhati mai whaatai whaanae o suinga fōu o le o langa i nei ona pō. Ua se e ai whai a waile mamalu o tū ma nganu ua Samoa. Ai ua ta whea fo'i le au au le nānia. O a tātou matenga, ma ua ola i whale la au ale tamaitai o le ala taua. O le awha sasoo ma le ato pui momo'u. E teo mau mai le isi tupulanga. E whaaso atu ma le isi au ngā tupulanga. O le ala lea e te tāwai o na te ulu ma tā wholau, ma toe la langa le puna oa le ngangana. Mo le Manuia o tupulanga. O le anga nuu ma malua Samoa ma la na wao ngangana. O a tātou mea sina, ma la tātou tofi. Ua avea ma manu tā wao mai le atua. O le whaasino manga lea o le tangata e manino le le iai, ma mala malama i lona whaavai papa. O na whaapea lea o se whaamatalanga. Avea ia le nei whaamoe moe, o se sao i maatau, a o se whaama itse mo i te pulanga talavou. E whaapea e tapena ai, lo tātou sa, mo le ofi atu i te tono o sauwha inga alii, ma whai pule o i tū malo. O mea sina a Samoa e tū whaasolo. Whaafetai mo lo ua wanoa, soifua ma ia Manuia. Ati bati mai tātou mo keti, malo peri, malo launga, nā nei ele au tū, well done, so mai le tasi. Ati mai tātou, na whina nei. E mo moana o whatalo whātu le tatoa inga le nei tai au. O lo wingo o Marcella Harry. O lo unga lue nei tutuna le Kalisia Manrawa. I lalo vava ainga Pastor Mike. O le au tama whai whātu sela unga le au tu o le nei tau sanga. O te manatu o mai ona tā le whale tā ma wha e pa le laulai o le tai au. A wale whātau ma malo le Kalisia nei. Ua alu la ua tasi le whautautanga a o au o le a whaia le launga. O pa i o le mauka ngei ma le asu ngei o le aka e karikongo le ale koe whala winga pe koe whafulu mainga. A wau pa i e ku maue o le whavavau. O pa ia o a kama ma a inga usonga pule ku mua i ku au ma la kawa. A inga le kai ma le wa o fonki. Ka lolo le whale o polo tō whinga. A le aso ma la ka kofe sila whainga. A wale wha manga kuinga ma le whakawainga la ka konganganga wha Samoa. A wa la ka konganganga le whakule o la ka kowangu. Ai ole au kua le ne kausanga lua whelua lima. Ia malu lo sa folau ilangi ma. E esele ka ua ma le makango fio le maua le nge kausanga. Pe aka ko ma fau lo loko ma ku vai inga le kele o ngā winga. Ia malu lo sa folau ilangi ma longa winga. Ia malu lo loko i fale po lo sa. Ia mau popo ma malo losi lo au waa. O lo a inga ma lau whangau. Ia mau sali le whakua kua lo au waa e manguia le fōlaunga. Ia ka penga whakongkongu. Loko ngā kasi, ngā lulu e whakasi, a wale sanga le mu o le fōlaunga. Whai mai se kasi o ala ngā upu māsangi o le akungu. E le o le whale, ai o le ango whale. O le ngei ala ngā upu e whiko kongu lava mare mau o le nge kausanga. E le o fōlingo o le whale, a o kangakalo i kokongo o le whale. E le o le au waa, ai o lou au waa. O lou au waa e malu ai lo sai so se mea e kei ai. O afi kāma le so o le kai e kilo whikai ai. Kilo whikai ai. Au e wholawa i le ngei o langa. A mau popo, ma mau sali, lo whakua kua, ma lava ka penga lo loko i whale. E manguia ai,
masanga le mu fo e lau fo launga. A wase manguia lo a inga e kalesia nguu male akungu. Ia avele mawole nge kausanga e whaimafamangaku kaua. Whaimafamangaku kaua ya ke kako. E whaimapinge whamau whamangaku ingo la kako nganganga. Ngalulu e whakasi a wase manguia o kako a inga. Awange ngalolo kako whasingomanga malo kako kupuanga. Ia ola ka penga masa ili kai mi uma. Awa e manguia ai, ma malolosi. Awa se fōlaunga fia male manguia. Ia whakasi mai lea koe whamoe moe le nge Vaiaso, ma ia mangu ke le inga le whamanga kuinga la kako nganga mangangu le nge Vaiaso. E aso aku foi vai malu i puenga e sa o kou whafafonga anga nge ia se kala ua se pose upua lape. La foi ngule ai ngā. Ai ma ngalo le au nge, so i fua ma ia manguia. Marcela, pati mai tātou, mura whine. Ai li, amatua le manole, i la tali, whaamone mori o ai la wa ai ngoro whai la tū sipa. Mana o pia wha o ngoro sipa kuru ngoli. Pati mai mura tali. Whai loa lo atu. O whatalo whātua mon malo Yesu Keriso. Le sua sunga le tamato ina mo fatua sunga fa fenga mala tu fatua ia mo pa ia la ka ko ka le sia ia au le la kon fa fe kulau ia le ko le aso ia malu lo sa fo lau ilangi ma ia malu lo sa fo lau ilangi ma o sa mo le ku kofi o le fu la velave o le foi o umon a isa a wa le sia ku kaliola a le ku ngoko pule mai le langi o le kofi ma le manguia, sa maua mai i ko kuunga makinga, ma le nguki momoia o le loko, ma la ngonga i le sailinga, ma alo a o ka kouma kua. Sa la kouka uivi ma le loko fingau, inga ia ifo i mangu le kama, a le ele ele. E pei foi o le muanga ngana maa sani a le atunu. Ua i longa ala o ia sa i le moana. E whelua i foi le kupa, ai mapu i lona lua. E lele mo lunga fo i le toloa, ai ma au lava i le vai. E ulu fafo le tama, ma le teine Samoa, ma le maota po le lau, sa fafa i lele ai, ma soi fua ne ai, ue i loa le lei, le mea e toi foi i ai. A wā ua uma, on mamanu fa atiti, ma tosi fa lauti le lei, e tua a lona titi, e la e i ai. E le ai se tangata Samoa e te tau ona i uvale lona o langa. A wā e tū ngutu, e tū lima, e tū talinga mea uma o lona whaasino manga. O kofi tā ua e lua o tangata Samoa. O lona tofi o ele ma whanua. Ma lona tofi o whanau e au fia ai ma suafa. O lona winga e iai le sootanga o le tangata ma le ele e so toto tupunga mangafa o tangata ele iai e ia pule whaatau si mea a le tangata i le ele a wā o le tofi lea na tuwina e le atua i le ulua i tangata o le fuafuanga se ia whaasolo mai i le tātou au nā tupulanga o le tūlanga ese lea ma le matautia o le mamana o tū mga nuu mamalu o Samoa o nisi ia o whailonga e toi whamanatu mai ai ia i tātou o tātou whaasino manga ma o tātou a inga ua uma na tofi ma whaasoa mai lava i le wawau o le tangata malona a inga o le tangata foi malona whaasino manga a mauwaa le tafue o le o langa whaasa moa moni o lo tātou loto ma o tātou manatu. I le ngā pia tu whaasolo mai i o tātou tua a. O na whaingo fia lea o na ofi atu i o tātou maauli, ma avea ai o ni mea sina, ma ni au ngā tau sili e le mawhai o na avea sea. Whapea foi o Israelu au whatawhea i Papelonia. E ui o loo no nofo i nu ese ma soifua ai i tausanga e tele.
e susu e lava le whaamalama mawa ai i Jerusalema, a wā e whainga tā lo la tau tofi ma lo la tau whaasino manga. O manunu le to au, o ufi ma ua solo le fale le la au o le tamaitai o le ala atua. Ua solo whaalute ma ua tawhewhea fo i pulu i vai. Ua se e wha i a vai le mamalu ma le namu o le tofi o le tamatane ma le tamaitai Samoa. Ua sua mili lona ona langona ma ua mo'o lona loto i tū maanga whaapapalangi. Ai fuli lona tua i le atutia o tua a mama tua ua ta oto i malai. Sa asa i susu o le tae au ma le asa o munga la i le ae ma le ifo i le tutunga o tau wha ma le sailinga ma alo ina i aua ne i tawhewhea i au o pe au pe tō whatu moana ina i le au mangalo maa atu ai e wha vau. Whai mai upor whai salamo, Jerusalem mai, a whai ngalo oe i a te au, i a ngalo lava i lo lima tamatau, a whai foi o te mana tua oe, i a pipi i a e lau whaiva i lo ngutu. Pe a whesili Jerusalema i mea uma o te fia i ai, o le pese, o le au wenga ma le safi, a le tama e peru. Ina ua lilo atu Jerusalema i lona wa ai, a wā o lona lea tofi ma lona lea whaasino manga, o lea ai, o loa fio ai, lona atua. O le pese fo i lea e te tau o na langi ina e le tama o le ale ele, ina i aua ne i ngalo i ola le ainga, i aua foi ne i lilo atu muu lona whaasino manga. Ia pese pe pe senga Samoa i o tātou ngutu. Ia vea ma o tātou tau loto e mau i papa ano i o tātou loto, lo tātou tofi mai lea tua, ia aua ne ingalo. Aua ne ingalo le mama whai a siloma tua na whawhanga ai tā ua, au le mama sa momoli mai whaatasi ma le mana wana tausanga, moli i lea tua, i le malu a anu, i le tama ma le teine, i le mana o le siri esi. O le tatalo, ia malu lau sa, fo lau i langi maa, i le malu o tae au. Ia aua ne ingalo, ia aua ne avea, ia aua ne soloia le au fue, pe soloia le vai lalu. A ia fatisina ina pea ngalu, o le tua au. Ia tu matie, pe o le taualunga o le manua, o le laula ua o le avali. Ia tu tawhai langi foi, e pe o le langa ali a tupu, o tofi ma le tā inganga tō. Ia nanamu masasala lo tātou whaasino manga, ma ia puaina i ala e pei o se pua Ariana. Aua e pala le maa, e motu le afa, e le lea i le puau, e maa vai ti munga, e ma mangu ia funga, e oti fo i le tangata, e tu mau lo tātofi, ma lo tātou whaasino manga, mai le tua. Ofta Yesu, amen. Pati mai tātou, mo rono, a lola rano, ia, lea whapea na whai, uma lola sui le mulmuli le la so mai, watu lola i o le vanoa i le siva, o i le ainga nei lola siva, watu lola i le vanoa, wha umai lola i o le sitolu le so mai, pati mai, po tātou sui lea, pati mai tātou. Talo whalawa, lo ingoa, o Isaac Nasu, te au na lalo le Alofa Tunoa Auckland Pulega, mo moa no si, whaftai manu vi inga le atua, ona u mawhai ona tātou le mai nei whamoe dona anga lei, vi ia le atua, whatalo whatu pa ia maulunga, sa sao mai lau sunga to ina, mara whare tua, whapea lau sunga whawhingainga, mara ato whare tua, sunga apostolo, lau whare tua, a mai se le mamalu, le kalesia, wa potu mai, le ne aso, ai, o le au tautala loa, i le au tua le Vaiaso nganana Samoa,
Ia malu lo sa folau I langi mā. O le sa o lo o talanoa, o le au talanoa I, o le waa. A o ina e sauni e folau I le vasa. Ia e mautinoa. O le lei atoa o lo waa. Tatau na siaki, po ua malu puipuia, mea uma, awa ia awa nei iei se pū, nei sau ai se vai I totonu, o na awha ina I lea, lau fōlaunga. Ia e mautinoa. Ua iei mea uma, tō tino, ma ia malu puipuia ai oe, ina ia I tau nuu lau malanga, ina mea o loo e wha moe e te angai iei. E whaatusaina ai lo tatou savalinga, whaaleanganga, ia tatou whalau I le waa o le whaolotanga. Ma e mautinoa, oi e mautinoa ai lo tatou sanga le mū. O le waa ua uma o na tāpena I na Yesu, mo I tatou e le ai sona leanga. Tatou lea whaina lava I se mea o le neolanga, a wā o lo tatou sanga le mū I le waa o le whaolotanga. Pe o le tala noa. Na malu le lei noa I le waa ta whaatonu ina le atua. E whai. Ina ia ola ai, ia malona ainga. Na taunu ma le malutia noa, malona ainga I le waa na sau mai ai I le lolo. E taunu le lei lo tatou wholaunga I le manuia pea lo tatou wholaunga. Whaatasi ma le tua I le sofa Yesu. Amen. Pati mai tātou, mo le tali leo, maea. Pati mai. Watu la lewa noa, le siva le so mai. Ia na tui wha umai lola, I o vayangi e tolo toi. Okay. Ia. Alo lava long sai a tātou matua. Alo lava mapai long sai. Malo le siva lea. Watu lewa noi wha umai launga. Watu lo lewa noi wha nauia na tapena mai wha mole mole. Ai maua lewa no tātou matua stai muli. Oi dei fai la causiva. Le la fa wau tatou launga. Ya. Osuma tau le lea ua, ready oi. Ya. Pati mai tatou. Alo la wala msa. Test. Ilelele tua. Samuel Malava. My name is Alessandro Beretta. I come from the Alofa Tunoa Manuia, and I'll be doing the theme, Launga, and it's going to be about the theme. Excuse me if I get some words wrong, but I know from my island, and then I came here. Amen. Ua ka oko e lang kong wha moe moe le aso. Le whakawa ina le ngangana Samoa le nei Vaiaso. Le au ku o whakawa ina. Ia malu lau sa fo lau I langi mā. O le whakufunganga o le ngangana mo lana whasingomanga. E a fua mai I aku maunga. Se ia pa ia le roloko o le vasa. Au wao le kangaka malonga a inga. O le kangaka foi malonga whasingomanga. O le fesili. O le a le malu o lau sa. Pui lau a inga.
Pui pui au mea sina. Pui pui lau ngangana. Ia au angei ngalo iola lau whaka whaako whala inga. E ke wholau fo i wau ngangana ese o le lalolangi. E ke pale la ai. O le mea alofa mai le langi. So i fua mai a Manuia. Patipati mai tātou. Patipati mai tātou mo le taria sana. Whawau mai lau i ero patipati. Tama manu reua le wangai mai. Patipati mai tātou. Patua, whamanmole. Hi everyone, my name is Leka. I'm from Alofa Tunoa Manuia, and I'll be doing a launga about the theme of Samoan language this year. Kulo le paia ma le mamalo le ngika e au. O kulai ma le anganga whalo alo. E fia velo se aso o le fale o Samoa lo fuafua ai le ngika o sanga. Whai mai o le fale pou i le malu o lousa. Ai ako i wholau i langi maa. O si leo whaamanuianga e momoli mai le langonga o le alofa whaamatua i whaangau. A o inga kākou kalakala whaupenga i ngaf... A o inga kākou kalakala whaupenga i whalenga i... A o inga kākou kalakala whaupenga o le whale o le ngā kai whale le auku upu moni e umale Vaiaso le whau... E umale Vaiaso le whaakuainga o le ngangana Samoa. O kawa wau mai le loloko o le kāngangana. O le koe lalo o le auku, ia e malamalama le lei lau kangaka. Ia e loa pui pui lau kamailanga. Ua le masingo le angoango ai o suinga ua kulai mai ngi angapo. Ia malu kau e pea lo kangaka ngi mea angi. Si ikia suinga o vainga i ngi waikau o le soifua. A malu puipuia lo kangaka e malu fo'i lo folaunga. Awa ngi ngalo wha moe moe lo folaunga i lea kua e manguia ai. Whai mai le kala o Yesu le kaukai le lei e pele i le Vaiaso ngi. Kaukai Yesu i lo suafa. E se e malu ai lo sa. E kuka e kuka ai e kuka i le lo le lei ma le soifua manguia. Ia manguia le Vaiaso o le ngangana Samoa. Malo pureta pati mai mo pureta. Malo la pureta tom fai. Malo lava. Mana yo tom fai ah. Ole la tua leva no le morsiva. Tatu mai lo fa uma lo tatu la unga le toi tasela unga le toi. Ya ngai mai lo tatu la usiva le.
Pati mai mo le whanau. Tupulanga Samoa, o au Manuia tunu e mama. Pati mai tato, pati mai. Maia, se I Vaiaso tasao. E tu manu, ai le tu longo longo. Lo tau langa tupu tupu a e tau fono fono. Lauanga I whanua, ua tiua I ta ua, pa alo alo, alofa I nai matua. Tala le toe a ina, so le alo malu faiva. Tautuana, lo nu ainga. Pati mai tato, pati mai. Yep, adieu. Lo ie faitanga ula fala masi au ata ata. Lo sei pule tasi ole au roma iso ama. Ola wailoa ole samo lava. Tautuana le atua lo tata iala. Lauanga I whanua, ua tiua I ta ua, whaalo alo, alofa I nai matua. Tala le toe a ina, so le alo malu o whaiva. Tautuana, lo nu ainga. Siota atunu ele iloa I le whaafanua. A o lau finau, ua iloa I ta ua. Ua malie o, ua malie malo. O lau pulelea, ua malie whaasao. Iyo lauanga I whanua, ua tiua I ta ua. Whaalo alo, alofa I nai matua. Tala le toe a ina, so le alo malu o whaiva. Tautuana, lo nu ainga. Pati mai tato mo le whanau. Pati mai, malo lava le whanau le siva, malo le ao. E le ia se me silina mana I le teni Samoa, I siva Samoa. Sa. Pati mai, mo le tamaitai muli nei o launga. Ia o reta sa vea whamangalo mua vai tolo te whilau malulanga aia. Ia langa talu aia ona waue e se ia le atunu sa o whanau ai. Ia nga avea u Samoa meanga walenga lelo wha Samoa. Ai o la au anga tonu loe I le autu o whiwhiri ina le nei asu. Wha autu ina whapea. Ia malu lo sa folau I langi maa. Ia malu lo sa folau I langi maa. E tu pau lava whao niu pa onga tapu masa waha whatama soali. Tupu mangata I whale o Samoa ele ngata I whale ai pu e aumo. Maua lulunga o le vasa o na maua leo le upu. Ua mamalu tua malu a mafu. Ai ta seu le atutia manofo ia tia sa matia lolongo. Ona whapea leo. Ua lolongo ale fonga atia ua pau le toa vau.
A wā o le pau o le aso o le sili na isa la whai. Na whau tui le vai li ua. A ole tui langi na i tu mua na pale le sina o le vai li ua o. Le pa ia i sunga i whawhia ngainga. I ona tu langa whalupe. A o fia wa poto. Pa ia o a inga o tupu. A inga o pāpā. A inga o ta whaiwha. Ma malu i whale o polu. O le ma malu o tātou pesila whai. Ai ato o to o whaitaulia o le aso ma le wha moe. O le pou e anga i tonu lea i le ngaluenga o le whainga o le pou lalo o le whale Samoa. Ia mauti noa le tū malosi le lei o le whale. E fili le lei pou mai la au malolosi. Mai longa o le vau matua o Samoa. E eli foi lua mo pou ia loloto ina ia mautu. O whale e tau a moina le mamafa o le whale alunga. O pou lalo la tau te li o ina le whale a toa. Mai fuafua le au whaia le te le o le whale. O pou lalo ma pou tū o le whale. E te tau ana mauaa ina ia tū matila le whale. A puipuia tangata ina no fuai. E te tau ana ngā whātia e pou ma le whausanga atua. O na te tali le malolosi o matangi. O a whā, ma fuie. Ma suinga o le tau e ono sa tia ai le whale malama tia ai soifua. E toe sui foi pou, ma toe malosia le whale pe a whai ua atia. Pe pala. O le tātou wholaunga foi le nei lalolangi. Yo tātou pipi yama, ai whaatasi ma le alii e Manuia ai le savalinga. Ia malu lau sā, wholau i langi maa. Mai ma whai ona tātou whaupuina whapea. Ia malu le taita ingo. E Manuia ai se whaatama soali ingo. E iai le tali tonunga le au auna. Wha moe lua ni vaenga o te fia whaasoa ia te oi. Whalau ai tele e foi lau whafonga anga. Ma whamanino ai se manatu mai sa ilinga autu. Ai to o le nei wha moe ua to whaina. Mua. O lou a inga. O lou a inga. O a inga uma sa moa e tai e le sao. Po se matai foi, po se ua matua iai le tuu se a inga sa moa. E iai le tai tonunga le whailaunga. O se ua tui matangi yolo. E tausia o tātou a inga ia tausile a inga i le amiotonu. Whai mea sao e tausile alofa ma le nofo fe alofani. O na tangata ina ia a Manuia le a inga o se mafutanga. E fusia i le mawhanawhana. Ma le ofo fotai. Ai whaavae mea uma i le alofa. E iai lau langona whatau waa. O se a inga lo iai le whataita inga. E malu le tō whā ma le whautautanga. O se a inga le nā e ngā lulue au tasi. Ma olo pito waa. O na tangata i so se ati na e mani wha moenga e Manuia ai se le lumanai. Whataita inga. O nisi a inga wa avea lava le oa ma le tamao a inga. Wa ave se a aima malu i suafa ma ele o a inga. Ona o le taita inga ua le ami o tonu. Ma le wha maoni. A aputi ai mea sina i wha avaio a inga. Sa ngā latia ma tau wasa e tua a ua whai ilangi le wholaunga. A taitai ma le ami o tonu. E Manuia le a inga. Ai a sa tia loa taita inga. Ua polonga le lumana i o a inga. O le lona lua. O le tate o whai ngā mālo o loo iei nei. O le lona lua. O le tate o whai ngā mālo o loo iei nei. A lima taita inga le taita inga ma se whaatau tainga e lunga i le whaavae ma anga tau sili e ono mea. Ma tala whea unga le mālo. O le a Manuia le lumana i o se atunuu. Ma o le ato iei foi se atunga lunga tamao a inga. Ai mai se soifuanga lau tele o tangata. E ala i lana whai ngā mālo. E le ngata i leo. Ia maua se atunuu Manuia e ati na e ina ia aua ne i ola whaalo. Ma pa u i aile lau mea vale nei mai lua. Ai a whea ai, loa se tō wha e whawhie ai se taita inga. O na manunu lea o le tō au. O uwhi malu tia puawa i le lumana i o tangata. O le atu nuu ai maise le whai ngā maa lor. Whataita inga. Ua lau vivilu lava le lalolangi. I tū langa ua le ngase a maa lo si o tato atu nuu.
O le manatu la le au auna, ua langona le leo. Aisea, ua a mata fetu silima o na taitainga. Ua moli mau nisi ua le ami o tonu. Au nisi foi ua fai pule fai tau tasilo na faa tau tainga e tusa ma fainga. Ua faa pea mai ua faa vae lua tai foi lo na taitainga tulou. O le faa manatu o tōtou, yo tātou seu ale manu a tanga i le ngalu. Le anga o loa anga i luma le soifuanga, ai ale luma na i o tupulanga lalo vaua. Ma so tātou atu nuu, ma ia fo lau whātasi langa tonu, e ola fia fia ai ma maua se manuia o na tangata. E au tele manatu o tōtou, a ma e au na tapena le tautai e whātautai se fo launga. I nā sao mauli le whainga malanga, e sisi a le la fala, pe a luluta le ngata i fali, e anga tonu ai le folaunga, ai a malu le tai, o na sisi lea o le la afa, o folau ai langi maase malanga. O upu muli muli ale au auna e whapea, e whātupunganga Samoa, e muli muli tai lava i o na tapu, anga i whanua, maanga nuu. E iai whātou whala inga e tapasa ina ailenga luenga po se anga e whātino. E mātau foi ma le tutoa. Tō manatu msa ili le tō whae whātino ai se vāinga. O se ngā luenga e tumu i whita. E te tala le tō wha ma samo i utanga. Wheta lai le whātinonga o le vāinga o se ngā luenga. E tu ufesili ma sa ili manatu i le whātinonga. Vāinga whita ina ia whaia ma le lei. Ia malu masaunga le mu mea uma. A malu lau sa. Folau i langi mā. Langi mā ia susunga i whawhia ngainga. Ai ale au fia ua poto poto. Ai ola le leo le au auna. Manuia le whamanatuina o le ngangana Samoa i au te roa nei. So i fua. Pati mai tātou mo mareta. Pati mai. Nā lola mo mareta. A ngai mai lo tātou. Mai lenga rumai. So pati mai mo whanau, la unga nei aso. Matango fie la unga nei aso. Ile whaingo fie mero la unga. Ile te whaingo fie ai tuatu lewa noa. E se tasi e. So pati mai mo whanau. Karu lare, taluai lare le isi se fia visitala. Ia. Wakua. Kaya langa mula uya. Kukalinga po ya ni marong. Masih pada awal po dia buat mako. Kira makan koyo sini, koyo. Leng kusau ma, masih pagi bola pun. Kau mai mau, kau yang falhou mau, kau yang falhou. Sesuai dengan kaya lah, umah fai mai kau kilo mah, umah kau ni, leh kilo mah. Kalau mau via awak pun, boleh kilo mah, kau yang kilo lah, kau yang naikam. Kalau umah fai mai kilo mah, dia mau via kilo, kau mah kau ekor. Kalau punya usia ini, kau itu. Pasal kemarin, tapi isi foi lá uma, sabe marcar, deu sabe foi sabe marcar. Mas isi foi lá uma, perlakia, deu perlakia. Kau ayo, oleh semua orang malu lah uma, malu kau perlu, oi veneno pulau, boleh bola sengak terui, kau ngaya, boleh, angau pas, perlu apa itu yang kau pilih? Agora kalau kai kalau nak malu pak kau itu kalau kau kene kau itu kau ya. Tai latua mo fatuanga. E sesi. Ya, tu leva no le sunga fa fengia. Tesia. Ya, fatai mo leva no. Ya e mo no mo le atu fatai lo sunga apostolo. Nei proclame matango fie. E mai se foi ia contestants foi ia ila to o fai masui e fa manosi
i le sā lea e tala noa ai. O le whaingatā ia o le anga nua si o tātou o tanu. E o lava i tele o tangata mātutua. O lo o mai fo i la o tō ngā luenga le na whai le aso nei. Amene. E mai. Ia malulo sā fo lau i langi mā. Ai whai mai le si upu. E le o le whale. A o le ano whale. A o no winga. O lo tala noa ia te oe. Maau. Tangata te to tasi e tai a inga. O le fim le ngā o le tau launga. O le e tai. E malu ai a inga. O lo tala noa i le malu a inga whaafitai ia te o tau. O tau wha manatu mai fo i o lawa de kele o whale o polu. E le o iai se malama lea. Amene. E whainga tai fo i ona tai a inga. Ai o le nganga o le whaafitai. O le fim o le tatou mata upu. Malu lo sa. Fo lau ilangi ma. E le o le fale. A o le anu fale. E le o le fale a o kangakala iei kunga fale. Whaafetai. Mo le wha malosi mo i matou. Wha manuia le atua ia te o tolu whanau. Ma lo fa ftai lo sunga fa fenga te sia. Ya na wa tu fa lo. Ele ole fale ole an fale. Ole sa fo infanta no tangata. Tano individuals, tano ta. Tano ya o la vaia. An linta pena ya. Manuia fitanga i luma. Aftai o le foi wo man fa so mai lo atu winga fa i fa leo ino up. Sina me ta wa ta to ye la unga langa le fingo fien me la unga. So o fa so ani nga kwa kwa nga. O le la unga e me fa ya o le make a presentation. O le la unga e me fa ya kasi alo ngoka. O le la unga fo ya e me fa fika lo i lo ngoka. Dea oi. Te mai sau pati mo tatou suitau, mo tatou whanau, ia na launga. Malo lava, malo tapena, malo tauni, awa noa lale nei. O le atu la, pula tai vau. Ia, fio mai ia. Mai lo walo e. A umalo la Christian. So o mai lola ia o le ekalesia le o le suia le kalesia le whawhiringi a peo o maloa o maloa le kalesia lea mai o ni hanga sau lor siwa ka kou ke youth okay o ngei mea lo skauwanga o le anganga ia maua se le sona ma se a onga le e re ngate whanau, au tātou fui mātua i ainga. Ya, mo whaatolo watu pa i o tātou malu ni tai au. Moli le nganga whaatai te le lawa le whonga le asu. Ya, Simon nei awanoa, manato le awanoa ia mo whanau tala wou. Ya, ai whaatai o le ua, tala ia senga se whina ngalo. Ya, wase se awanoa o le atali i le nei tai au, i ele ri. Ya, o le atali leo Mike, mai le e kalesia o ne hanga sunga ia peo. Ia o le li leo Mike o Mika. Mike Fauli a tonu e. Inisa sila fia foi le li lea. Na ta alo le au le Chiefs, le sfulu le au Chiefs, tau tango mawai. Mike Johnny Fauli. Ia o le uso le titi la leo le li lea. Ia ai te lea te miun fale atua ia. Maro foi tonon matou fale. Ia mani whaalo longa mantulanga wapena. Ia e tate mata muri ona e foi lele tate alofa i tangata. Ia e leise si ia a mata ronko lengi meile li lea. Fola ia whaaloalonga ia e mese foi o teimi o tau maftanga.
ia le wa whaftai le nei aso ma nei awanoa. Ia pe lua pe tolu upu mwhentau tala ili whanau. Ia o le aso anei o le aso whapitoa wan ngana le tātou atunu. Ia le li. Ia la tau mwhai atu la le li le. Fola le sua leo e masania su atu sunga ia peo ma whalolonga i o le pai i wan matou ainga. Whai atu sau e fola ia whaloano lea atunga le whawhengainga. Ia mai alea, ia ona wala au foi leo le whaloano leo mai ale. Leo mai e ta pena laulau. Ia usi whafonga pe lua tolu upu. Ia o le lau nofo pe o whawhengainga foi le whateitai e le whau. Ia whapena whai mai eilanga whalano. Usi le whafonga. Ia, kere san, le tele, lima. E ka ia, paia, whātawhawha, ole maota, tau tala, tau whatupu, wale, tau whatamali'i, wale wai ai, tau mawhatanga, saunia, ainga li'i, whawhetai, whaalo alo. Le la alaku le, mai e ka penga lau. Palau watu, male whaalo alo, mai a ta pena lau, sua mai loa, whawhetai lava. Ia o se tau mawhainga la leo nei tai ao le atali ao. Tua wat. Ia, e o maua le hawa noa e whai atu fwoi sina o whautuanga pe atu sai tu lau lava i nei asu. Ia, mana ia whautuanga nei asu. Ai pei se ua whautuanga tatauanga nua si fwoi ufu o sau mau nei asu. O le overall wa ai whai lene pe o le whai tau mai telefoni a tatou. Mana ia o langa le tau wa alo mo whanau tātou ngangana. Ai, mana ia pe a mesiani le lewo lewa iei tūlanga tala wau. Saua le ai o telefoni pele o le mana ia le mata. Awai, ni te ua mawaila ia nofo ia na whai Samoa. Ia watu mai nei la nu e whapa ia nofo. Ia e whamai ia o nofo ma sa whai e whai. Ia whamai ia tawhi mala nofo. Ia o tawhi mala e awileoti. Ia ai mana ia le wa asi se rodi mele sa o ia alu ia na io se au fautuanga vai lea fa manuia le tuan ngana Samoa nei asu wa Vaiaso Alo waftai mai sa pati mo lo tai vao ia mai se le lonalo ya mika te pati mai tatou mana ia o le tau mafai ya le ala tua le vanoa lea Pati mai mo le atali. Pati mai mo le atali. Talofa lawa lo ingo o Kristena Tapana o Faila Usiwa. Pati mai tatou mo Christian. Hallelujah, Christian. Manuia mo Samoa
Samoa ina ia pule e matai Aua olo na sua faua vaerua iai Tauna na fua le tetea Ai mani no lava ole mata ole vai Ole a ano moni ua le toi ai ni matai Fili sui o le fonosili Ina ua malo le leilo a ingilisi O isi fo iwa popoto I le ingilisi Ai le ai o se whaauta uta Pele o ta whaingata e alona I Pati mai tātou, malatari a Christian. Toi pati mai, Manuia al siva, Christian lo tupena. Malo lava Manuia telere. Manuia al siva la tali a. E taule maua ia tamaiti whapea. E maua tai o tamaiti whapea, tau sanga e mwhaina tula isi. Ai whaftai le tua ia. O le mawhai fo iona tula ia. A malo fo iona a inga. Malo Christian. Pati mai mo le afine lea. O le afine lea. O le whailana la unga. Umalo lea. Na i melo tātou tala wau koilo. Ta alofa o lo'o ingo o Ivana Foluena o a'o o le Samoa ma o te mita I la tātou ngangana. O le ngangana wha Samoa, o le whatulea o la tātou anganuu e wheso o ta iai o tātou tangatangu. Ai le ai se ngangana e le ai fo'i se whaasingamanga. O nei aso, ua ta wau ina mo atu la tātou ngangana. Ona ua le whaangaina I le tele o taimi. E tā ua le whaangaina o le ngangana. E tala noa ai I totonu o ainga, lotu, a onga, maso o se mea lava. A o ina I ala I tala noanga, be senga, tusinga, maisi a wala ese. Ia a vea I tātou mataitai, poipoia, whaamalosia, ma a o ina atu la tātou ngangana.
manatua o la tātou ngangana o lo tātou malosi angalea. Ai le ai se tātou ngangana ua le ai fo'i se so tātou whaasingamanga. Pati mai tātou, mo le whine. Pati mai, malo lava, Gagana. Well done. Me e ta'o special edition. Sa o koe ngā mako o risi ngungai whea. E sau commercial mai, ka pēianga ki viu ki ngā maki ngā special. Au commercial me lai sau, au talavou tu whātasi, a ngai mai, umalo tātou. A watu lola pano lau talavou o ne hanga. Ya e anga, ya tuloa, ya le tātou tau po e ta pena mai. Ya wata o lunga, le awa nofel na tulola lau tele. Okay? Mai lo, umalo le talavou tu whātasi. Whai o ne hanga, ya, tala tulola vanoi. Alola valon sai.
Pati mai tātou mo le au talavou o le tātou pulenga. Malo lava. Mili. Hat! Ia, whaftai au talavou anga I mai lalo. Awa noa le nei. Ia ai, se anga I atu ia le. Tau pou, pena mai a wal tātou tawalunga. Malo lava lon sa. Test. God is good. God is good. And all the time. Yeah, we're just a little bit from Anyanga. We just came to dance for you guys today. And hope to give God all the glory. Umalo makausiva. Loko saunga felo ko failo loko fanga ava ke wo la ko fale fasia o ko inga. Ja, kijk er. Kia, olo uloto, ile manomi ole puatang lopo. Ono mea tele ai suki ai saupa asolo. Ipa apea, ole teine, ilale leika a ole. E mata ata ai tumo ile taupa asee.
Pati mai tātou. Pati mai. Pe ano fai atu. Elea se mesi na lo siva Samoa. Se le mana yo siva Samoa. Ia a o sauni mai le tau pou mo tātou tau alu. Tua leva noa lea, tātou mātua, se fautuanga. Wala au, o le youth lava mana o mian tonu iwa mole. Ngā o kau pou ai tonga i fafo. Tātou le youth, o mai kongu e se i whaarongolongo. A fo se fautuanga, o se sosoani fo ia mātua. Ia o ngā ile nei aso man nei whamoe moe, whamoe nei mo o tau. Tātou uma. Ia tala tulawa noa. Ia, so mai tu mai maanga ia la anga I mai lumanei. Ia mai la so popo mo le. Karainga ia luakua. Kai boleh avang wa, intia se kai misa ngor ko inga mali. Ai waso fa penge e upole akungu. E wo ko ia si wa pasa ka nga mo mo ka nga mu kia war ka ko ia le fi pale war nge yas. O si aso fo I wa esi. Ar fa ko nga ve ke o makai o puleng. A kai mo le sunga la poskolo. Ka ke fo ngi ka ya. O fa ko nga fa pe ai no sunga la poskolo ai fe le ava fa ye. Prangka la vor ka ko puleng. O fa ke ia fo ngi ka ya. Sa mga kuwa e funga le fai pere le ia fale ao ki fau yese ase sea ka ko le fau kuwa ia pika ia fa ka sunga poskolo ngi ka ya le eu ka vo ngi ka pulenga malofa fikai malofa ko le fai ngofien ngang Samoa me se akong fanga ngi me ka ulia pe kasi pe lua se up ai fa fikai wa nga mai se fale a onga foi le mo I mako ale fimo ngi nang Samoa fa pia foi ngol ngai ia ole malu e fai ngofia ele kasi fa ngol malu e se fo fam kala ngau malu ai ngai ia mo ia pe ngi vai ko ka ko ia pe a ko vai ngi si fo yo mo ri pe ngai me sa kal fa pe si a pa sport ku fa pe lo ku la fa o so ngafa mo so paulo ke malu ai ele o se malu se fale o akimo kukul ale malu e mat au foi na kau mawe pe ia fo la ba ngai ku le ai ngai ko sa a kau le sa o se ka vale po se ba a le sa ke mai fa kingo sunga fa feng o ka masa o kan o fa ngau ke nge fa ngo ka masa io ai pela e fa pesa ukala malu rosa o riva ka wo ke nga fa inga fa ngau kingi fa ngau ka kongo ainga mis kalis ke le au mea fa ngau kingi le kalisia mis fa ko pulenga e malu ka masaia tunoa mangele e malu ka masaia e kalisia on hanga e malu ka masaia le kalisia no wala mo fa ngau kingi mis fa ngau e malu ka masaia I kongo pulenga ali ma fai kongo foi o kako ainga e malu wala mo fa ngau I pulenga ai o kele foi ya me o kele nga fa inga alu fa nga kongo ai o le mat ale malu le e ma fua mai kongo ma ko mo kako ainga ia malu alo ma fa ngau la me foi ngar kamasa I lo le kar kongo wala mo fa ngau ka masai wala mo ngai kalesia malo a mese o kako ai o planka vol pulenga malo fa fikai ringa para sungur ko inga sunga fe ngol kako pulenga malo fa ko ngia so maka ngo fie me uma pa wala kalo I ave fa Samoa pa ro kalo pe kasi pe ro pe fa melesiku a mangingo fe ngaka po ma ngai akele I mo akele ko alo fa ngol pulenga ngia sungur ko inga fa fe nga mese Samoa poko so fo mo ngia
Alofa Tunoa. Ya, Manuia Fautuanga. Le foi le popoinga. Tala tuleva no. Tala tuleva no. Ini tor ngalwenga. Fino ping tor ngalwenga. Ya, watu le no neile sunga penga. Tus. Ke lowa velar fala ni vai ngole asu. Sau se kaimionga sa ngole or sunga ko inga au ia ni asu. Kalau vai kunga bole se fale upule ko fisa ngo ya o manga uya vela ule fai misui fo yor sunga ko inga ma se fo yor pa yo le o fingal venga ya mori ke le ko ile ngang fa fa ni asu. Ya le fo wa sunga ya miso le wa ya porta ko efe makai yor ka ko kolvo ya ile mfayong wala ngang fia fa fa yo le o fingal venga ni asu. Wa o pingo fo ile lo longa ile lo ko le ngang fa fa ngai ya ka ko fa ngau fa fa ya kur ka penga ele ole ele olo loa kau kala ile ngangu e ka umba ye ke loa le ngangu ele olo loa kau kala ai olau ku olau savali olau kau kala ma mea umai ki fa kingo mai kongolo ainga o inga a maka mai ai lo loa le ngangu boli le ngang fa fa ile ngaka ngai ka ko fa ngau ngai au ngai ka ko fa ngau fo inga mai Samoa o le kelo ka mai ki o mai Samoa nganga ngofo Samoa e o mai ngai makwale lo ma se mea ai mo mori le ngang fafkai ngai aso o ngola o ko kape nganga o le mako kakalo ia sanga fa manguia ke le ko ia o ko ka ko fa au ngor ko kape nganga fai fo ir kape nganga o le aonga ia o ka mo fai ef so soang ia ki o ko ka ko ngu ngaia le mori ke le ko le ngang fafkai ngai aso le ke le se kala ka fia aia o psa sa wa upunga au ku mai ia ngola ka pengar ka po ia mele mori ke le ko ile ngang fa ka kele ngai aso pa manguia le ko sunga ko inga ma se fo yo sunga fa fe ngai nga sili fo yong fa manguia le ko fe kala inga ya misa ia por sunga ile aposkolo ele fa ngo fier ka penga ingor ngai fa moi ia bor ka sang fo la ka penga ngai price awan ngai fa moi ia fa manguia kele le ko pa manguia kele le ko ngai aso ngor so fo Yesu ia amen Alofa Tunoa. Aftai tele lava ya tatou matua, aftai le langolong sua, aftai mafuta mai, por kalamen nei. Ele titi temin tapen nai. Lo tau tino lea. Al mele no manatua, fa nga fa na right. O ngai ele mawe fa na right, ia no fa pene. Fa na talavo. Kele ia e tele lava ia me tupu nga imai. Fa nga fa na talavo. Ai Paulo sava no tu mo tamaiti fa na laiti ya ole la un fo ngi aso ya nga fa fo ia fo merea ya ai fa fa tele lava ole wa na maile tau pau fa tuanga mo tatou au ayuli la ke va ai o kele nga happen le media ko ka ko yo ku si o le ko po le ai ele si o ka po ele lo ko ngisi e ku war ka po ya ilanga space e si va ka po a ka nga ka umai o e si va mai ku ele si o ka po fa mole fa tuanga nga mo ka ko le happen ya ele fu ka o ku fa o e fa o lo nga ka ku no ngi o pu ka kingo ai au ala o lu sio pa ngwa lera o mama ai mo mole atu faftai matua faftai lang sua o ngai mea uma e lang e fa mamalu ai ka ko ele o mai worship center ma please stop fa malu mea apulenga e fa mamalu ai ka ko e sa o le o sa uni mai le fiong ya ta fa nga ni e fiong ya ta fa nga ni e sa e walunga le tatu aso mo fa moi o ai lava se sianga i mai lunga fa mole tu ule space e sa ai ya fionga ya ta fonga ni o tau paule ala le tatu fa moi
Whaaftai tele lava mātua, whaaftai sunga toi ina, no foi whawhenga inga, whaaftai tele lava tala vau, tawa man iyo se leo, ka Manuia le tua, mat whalo lava, whaaftai, ia, lau whionga ta whonga niu, whio maia, sa saa, tawa lunga, lau siwa Samoa. Pate vi haile tua. Ma lofa aftai. Te lo lewa tātou o mai si ui o tātou wha moe moe. Ia lewa o mona sauno atu le fonga tātou pulenga sunga wha whengainga ia peo. Whai fo iso mātou sao ma so mātou leo. Ia awa fo i tā penanga whanau ni nei aso. Ia o le anganga lava o le whaaftai, whaamalo whaaftai whanau. Ia whautuanga uma wa watu ma tutu watu ia tautou. Ia awa lava lo tau le leima lo tau walualu i luma. Ia awane ngalo ia ante oe.
lo whaasinumanga o lo ainga, o lo atunuu, me te sauai, pe ona whai atu te musola. Ia paua leo le me ilo ai o e laulangi atoa, o laungangana, o whea lava le me te anga iai, e whesili lava tangata, o whea le me te sauai, whea le me te anga i mai ai. Ia e tau atu lava iai Samoa, me lea, to anga ia o lau wha Samoa, wha malo wha aftai. Ole aso nei o lo anga i tātou atunu, lo tātou iai fo i mo le wha manatuino le tūto tasi o Samoa. E tātou te wha aftai ai fo i le tua o no lana pui puinga ia Samoa, ma lana taita inga. Wa ono sfuru ma le tolu tau sanga talo ne tūto tasi Samoa, ave se patipate e vi aile li. Paulava o lea o le wheau o manatu e, ua te tau ona o i tai o si o tātou atunu o Samoa. Ua mo mia lea mi o tonu ma le whaamaoni. Mo mia se tai e tulai mai e na te whaia lea mi o tonu. Ma ia whaia le whaamaoni o lea tua e tai ai Samoa. E le toi mo mia stangata tamai. Le toi mo mia stangata ua poto tele. Langa o tanto wa ai ua matua tua i nunu ale to au tono Samoa. Ai maise o na whaavai popo na whaavai ai o tanto matua. Talo whai le tau ma whainga nei o tanto tua a. Ua taalo i tangata whai longa. Ua taalo i tangata i le itinga hingai. Wa taalo i tangata i le ieiso na afu sisina i le tau mawhainga o le tūto tasio si o tātou atunu o Samoa. Pe tātou te motu mai i le taula e la ngona i o tātou loto e le mawhai o na ngalo i tātou lo tātou whaasino manga o lo i Samoa. Tātou whaalongolongo i le mele ua iei nei le pāle mene o Samoa. Te lelo na whaale tonu. Te lelo na whaina. E pei le popole tai o le atunu i le mele tupu. Pei le aiso la tau kea i tangata. Pei le aiso la tau popole se i seu sila i le tapua inga mamala Samoa. Le tapua inga ma le tapu ma le nofo tatalo le au whailotu ma ai maise e ka le sia ese. Ai pei le popole, pei le kea, pei le ango. Pei le aiso la tau mafau lo loto mai le tampua inga Samoa. Pe folinga o fai Samoa o se lato mea to tino. Se mea se lato a inga. A o le faia e tusa ma le ami o tonu a le atua. Leo tato iloa uma o fata apel palimene. Leo le atoe anga i tato watunu o tato fainga palota. O le tato tatalo i le atua. Mo mia se tai na te whaia le ami o tonu ma le whaamaoni. Le toi mo mia se tai sau whaala la maini o na poto mani o na whailonga mani tele ngi mea sa hao a uina ai. Wa mo mia le atua ma lana whaamaoni ma lana ami o tonu e tai ai si o tatou watunu o Samoa. A vatu tala le tu spaia. Sa uni ta vita e nofo nofa li o Israel. O le tala tu spaia e saufa i aluatu ta vita e whai matupu. E le o iei le atola aua le tu e tono le malo i Israel. E ese le mea e nofo i le atola aua le tua. I seisi whaupunga. O le atola au, o lo tala noa i le mamalu o le tua. The Ark of Covenant is always speak about the glory and the presence of God. O le nofo inu ese. O le ngai o inga mua ta vita. Ai le ito e whaatulanga ina ta vita le whainga malo Israelu. O le memo mua ta vita na whai. Na ia toi au maia le atua i to tono Israelu. Se toi au maile pa ia o le atua. Se toi au maile mamalu o le atua. Se toi au maile sosia o le atua. Se tai ai le nuu. Wa tele le whaale tono le tai inga le tamalo saulo. O le mea fole na ua mo mia si o tātou atunu o Samoa. Mo mia se tai e ngā te iloa
toi au mai le atua, se toi au mai le pai o le atua, se au mai le mamalu o le atua tonu, e fai ma tai eisi o tātou atunu o Samoa, ua tele le tai lunga o le poto, tele le tai lunga o le atamai, a o le eise whaalangolango ma se whaamoe le tai inga mai le atua, e tai ai lo tātou atunu o i le tonu, ma le whaamaoni. O le tātou ta talo le i le atua, tātou ta talo mo le whainga palota, ia tofi mai e le atua, se tai e whaia le ami o tonu, ma whai le whaamaoni, mo si o tātou atunu upele o Samoa. Amen. O le tātou ta talo whai whaatasina. Tātou tūlai whaatasilunga. Tātou mantua Samoa tātou tano. Talo mo si o tātou atunu umalon tūtotas. Venei taimi e te talo I whai mo Samoa. Hallelujah. Ia tuu I tai le matau I le atua. I le au ngana o na pisa le whaavae mai e whaavae I le atua. Ai a tātou whaavae whai unga malantou mele whai. I le o ngā tusa ma le whaavae papa o Samoa. I le o ngā tusa ma le ami o tonu o le atua e whai e la tō whai unga. Ua tātou mo o mia se tai. Na te whai le ami o tonu ma le whaamaoni. Tono si o tātou atuno. Hallelujah. Talo mo si o tātou atuno o Samoa, mantuai, ono sfun mali tolu tau sanga, lana tūto tas. Tai wholau mai le tuai tātou sauwalinga. Hallelujah. Neli ielo mātou ta mā, mātou te mo'omia, se tai e te whaatūla ina. E matau, a meo tonu, ma whaamaoni e whailo fina ngalo le tu e tonu si o mātou watono. Ta mau mātou wa'ai le whaalinga o poto māta mai a o ina o nei tangata, wa lātou taita inga si o mātou malo. A wa mātou wa'ai ai le tua I se whaale tonu ina te le. Ma le hanga I atu si o mātou atunu o I le mālaia lo mātou tama. Nele I o le mātou ta talo lewa, iai le tua le fōwhanga mo le whainga palota. Tuina atu le tua I o wa au I e anga le lei le tua, tofi maia e lawa fio. Tofi maia le tua e lawa fio se tai. E toa lo na loto ma whaia le whaamaoni, ma whaia le ami o tonu o lawa fio lo mātou tama. Ina ia Manuia ai le tua tupulanga lalo vaoa si o mātou atunu. Lo tupu wa e lo mātou atua. Hallelujah. La Samoa e matalasi. Sio mia Besi verdade, besi. Fio na tangata. Ifia o tangata. La Samoa
tama. Ono se fulu ma le tolu tau sanga. Tuto tasi si o matou atunu e pele i o matou. Whaaftai tele le tua I te leo le nei pui puinga sa e whaia si o matou atunu. Tama, au o matou wa ai le tua. Pei lava upo e masani ai ona matou whaalongolongo ia e a fua mai maunga manuia o matou matunu. Au o matou tilo le tua ua fua mai maunga le whaale tonu wa iai si o matou atunu. Leli ie lo matou tama, o lo matou tatalo, ia e tuu le tangata e iai na te whaia lawa mio tonu. Ia e filifili le tua le tangata e te whaia lau whamaoni. Ia e filifili le tangata e matau ia te oe. E tuu I lunga o tō whinga maulu lunga ia si o matou atunu. Ina ia tafe mai eire manuia. E manuia ai le tua le lau tele o si o matou atunu utama. Ia e anga le leia lo fangia lo matou atua. A lo fangia le tua. Ia iei lau fesoa soani le whainga filifilinga Samoa. Ia toe anga ia tu le tua e toe filifili ona taitai. Anganga pa ia. Nga lue I loto tangata. Ia whai le filifilinga tonu. Ia whai le filifilinga sao. E manuia ai Samoa mole numanai. Lele I o le matou tatalo le nā. Whamanuia le tua le matou. Maftanga nei a oli lo matou atua. Whaftai foi le lii ona nei por kalame matango fie. Matou tatalo ta ma ia whatuma wina I loto mna ia matou whanau talavou. Ia le nei a oa onga ma le nei le sona o matou tuina ia te ilatou. A wā le lumanai manuia o lau e kālesia. Whamanuia mai oe whamangalo so matou whale tonu. Ona o Yesu o matou wala awa tuai. Amene, amene. Ia maini whamarianga ngai stolu wei manuia tātou ngan Samoa. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Tasi mo tātou whanau. Hip hip! Tasi mo leli. Hip hip! Ia, avelo sesi patpate vi ai le tua. Ia, tā pena mai lori tātou tau maftanga. Awe te alu. Tātou wewa eva I le ieri tātou tau maftanga wo lo tā pena ina. Ia, tātou wewa eva. Lai titi, ma tā pena mai tātou lunch. This is my season. This is my time. You've given me victory. You're the sovereign one. Tātou whanau talavou. Whanau talavou, whamaromole se I. You're the sovereign one. Everybody, come on. Holy Ghost. Holy Ghost. You're here. You're here right now. I see you moving everywhere. Turning lights around. Come on. Changing destinies. You're here right now. I see you moving everywhere. I got joy in the Holy Ghost. Come on. Woo. I got joy in the Holy Ghost. Joy in the Holy Ghost. This is my season. Woo. When you move, I move. When you talk, I talk. You're the peace within me. I'm one with the Spirit. That's true. This is my season. Woo. Every time, your time. Every day, your day. Your Spirit is poured out. I'm one with the Spirit. Woo. Precious Holy Spirit. Holy Ghost, you're here right now. I see you moving everywhere.
see you moving everywhere. I got joy in the whole